háum svona á sunnudegi og við erum öllum líkitum að fara að kveðja handboltalandslið hér í dag. Við erum nú kannski með okkar þekktasta gestallarna síðan ég mætti ég verið með svona C-list celebrities hingað til. Við skipum förum beint Já, takk fyrir, og takk fyrir þessa kynningu, Hjörvar. Og ég var eiginlega ókynntur síðast, sko. En ég vissi að þetta myndi rétta, ég veit ekki, ég náttúrulega, þegar þið boðuðu mig hingað, ég var bara, ennþá há, ég ekkert búin að jafna mig eftir þetta Króatadæmi. Já, þetta var mjög svekkjandi auðvitað á allan. Kannski aðeins að þér, Dóri, þú ert einu maður sem hefur gert, það er endalausar seríu til fótbolta. Já. Körfubolta, hafnabolta, amerískan fótbolta. Já. En þú ert einu maður sem hefur gert handboltaseríu og hefur fengið alveg hauga verðlaunum frá svona handboltaþjóðum eins og Svíþjóð. Svíþjóð alveg elska þetta og bara og Norðurlöndin og sko, svo eru náttúrulega ákveðin svona út af kynjavinklinum, þú veist, þá gengur þetta ekki alveg í, þú veist, Spán, skilur, þú veist, þar þetta ennþá bara svona ákveðin stemning einhvern veginn og svona, en svona í Þýskalandi, þú veist, og við erum bara að fara hjóli meira, sko. Sería 2. Sería 2, ætlum að beina sjónur okkur aðeins að karlaliðinu núna og og svona við vorum kannski að fjalla tengsl, hvernig tengsl innan bæjarfélags og við ætlum að bæta kannski, þú veist, ég veit ekki, bæjarstjórninni og einhverjum verktökum við núna og svona eitthvað. Smá spilling. Já, bara fara út, þú veist, að skoða að því öll bæjarfélag eru bara litla myndir af Íslandi, skilur. Já, byggja inn á blokkin og afturöldingasvæðinu. Já, nákvæmlega. Já, gaman þegar að sveppi svona mikill aumingi, það er bara svo gaman, þetta er komið í flugvélarnar núna. Já. Þannig að, þú veist, þú getur maður bara setið í róleitum, enginn að bögga, mann bara með headphone og horfir á afturöldingu. Og bara, sveppi sem svona aumingi, það er útrúlega skemmtileg típa. Hann er gjössanlega vaðið yfir hann þarna. Já, en kannast ekki við típuna. Jú. Þú veist, þessi svona B-mail einhvern veginn innan alfa-mailana sem einhvern veginn, aðstoðarþjálfari. Þeir elskan, sko, en þetta er þeirra tungumál að vera vondið við hann einhvern veginn. Já, þetta var heldur gott. Heyrðu, þú veist, hvað að fara að gerast hérna? Það sem að fara að gerast, við erum að fara að vinna afturöldingu, við erum að vinna Argentínu. En takk fyrir þetta. En segðu mér eitt, mér langar bara að spyrja ykkur að því sem allir vilja vita. Og ég ætla að spyrja Ponsuna því að þú ert reyndastur inn á parketirina. Hvernig nýtir maður Gísla Þorgeir? Þú nýtir hann best maður að búi til plássverðir hann og árásir einn og einn. Eins og móti Króatíu, þeir spila þessa júggavörn, þessa austur-Evrópuvörn, að það hentar honum mjög illa, af því þú ert alltaf með bakvörðinn, hafsendinn, gæðin fyrir framann og svo þrýstir hinn bakvörðinn á móti, ofta þrengja svæðið svo mikið og hann einhvern veginn einn að fara á 2-3 og það er bara alls ekki hans leikur. Þú þarft svolítið að halda fjarlæga á móti þessari vörn. Og á hverju var ekki The Craven Unleashed? Aróni? Nei, í Þorsteini Leó, mann. Við fannst allir vera að biðja það. Ég veit það. Hann reynir eitthvað að setja Haukarn inn á það því að Haukur þú veist, hann er góður að velja og með góðu yfirsýn og svona. En ég er alveg sammála. Ég var mjög ósáttur að Þorsteinn Leó, þú veist, kominn 8 mörgum undir. Unleash the Craven. Herrstrókar, þú snabli, pirraði Dagur Sigurðsson eitthvað í þessu eða bara hann er stýra Króatíu, hvað er? Já og nei, skilur þú veist, maður heldur aldrei með þeim sem maður er að mæta, hvort sem þessi Íslendingur eða einhver annar. Já, en fannst hann pirraði eitthvað svona í... Eitthvað á vellinum? Já, eða í svona viðtölum eftir leik eða eitthvað? Nei, í sjálfu sér ekkert þannig, sko. Í rauninni besta, svona eftir, grein meina Króatíuleik eitthvað smá, þá besta að teikið svona sem ég hef heyrt í rauninni bara þessi fokkaði upp allir rútinum að það, menn voru allir konum bara með nýtt feit bara fyrir leikinn. Já, samt alltaf mikilvægt að klippa þeir voru bara, þú voru halda Svo fengum við McDonalds líka, 20 fyrir leik. Hvaða rugl er þetta, maður? Það er solid fyrir handboltamenn, sko. Já, ég veit það. Nei, ég er ennþá náttúrulega, þú veist, mér blöskraði, ég hugsaði þetta var náttúrulega hlýðarenda veisla sem við sáum hana. Þetta voru 2 hlýðarenda boltar að mætast, sko, og þá fattaði maður að það eru levels í þessu hlýðarendadæmi í mafíunni og náttúrulega, hann byrjaði náttúrulega að reka 5-1 börnina hann alveg niður kokið á okkur og svo var hann líka bara svo, þú veist, hann pirraði mig ekki, Hjörvar, en þú veist, hann var ískaldur í viðtölum eftir leik. Já, ég var ekki alveg búin að kynna með stöðuna, sko, ég vissi ekki alveg að þetta myndi bara gjörsamlega senda ykkur til helvítis sem heila þjóð í nokkra mánuði, en Hási hefði kannski betur slegið á þráðinn. Strákar, talaðu það, því að þú veist segja, sko, að Dagur hefði ekki átt að sjá einu eða neinu. Við slum sjá
ég ætla að spyrja ykkur, þetta leikþáttur hérna? Hér ég með Loga Geirsson eftir leikinn, þennan leik, og þetta á Instagram, þeir eru með eitthvað sem heitir framleggingin Ríkissjónvarp og Logi er að fjalla þetta og Þetta mót. Það er svoleiðis. Það er þannig. byrja alveg upp á nýtt. Þó við vinnum Argentínu. Sko, hann er að bregðast við hvernig þessi leikur fór. Það er svoleiðis. Það er þannig. Ok. Þó við vinnum Argentínu, þá þurfum við að treysta á önnur hagstæð úrslit. Og þau eru hver? Egyptaland eða Króatía tapi stigum Kemur. á móti Grænhöfðaeyjum og Slóveníu. Slóveníu og Króatía. Það er vonin að myndast í augunum og að Loga. Já, við skulum ekkert ræða þetta meir. Eru það að meina þetta? Eru þetta... Já. Þetta er ríkalegt. Við erum út. Erum við ennþá í útsendingu? Nei, við erum að fara að nota þetta. Við erum út. Já, það er svona, gæti Það eru allar líkur á því. Já, ok. Já, Þannig að við höfum bara vera með hér. Slóvina sem eru nú þegar eigi ekki möguleika. Sko, þú þekkir Loga, þetta bara leik það, þú veist, af því að hann er alltaf upp á RÚV, það er væntanlega verið að ræða afdrif úrslita allan tíman og allt svona, þetta bara leikþáttur og þegar hann segir, við erum að fara að nota þetta. Já, þetta er leikþáttur. Hann veit þetta alveg. Já, sko, Logi Geirsson, þegar það kemur stórmót í handbolta, hann hugsar ekki neitt annað. Hann er vakinn og soðið niður, svo hann er alltaf að skoða eitthvað og durlugur og pælir ekki öðru. Það er ekki séns í helvíti að hann hafi ekki vitað fyrir leikinn hvað 5+ tap myndi þýða fyrir Ísland, sko. Hérna er ég að smella einhverja svona smá tortryggni í garð mainstream media. Nei, þetta er bara fáið. Ég satt og horfði á leikinn og það voru fyrrandi atvinnumenn í handboltaðana og menn voru einhvern veginn að átta sig. Það var einhver býtu, hann var gaur með penna, það var eitthvað býtu, þú veist, þetta kom aftan á okkur, þetta með markatöluna og allt þetta. Þetta var alveg vita fyrir leik. Ég held einhvern veginn, ég fór inn í þetta sjálfur og hugsaði, ok, þá bara mændum við frökkum í áttalega. Fólk held að það væri vondadæmi. Já, en Logi hann pælir í þessu, hann er að fjalla þetta og hann hugsar ekki annað í janúar, sko. Ég bara neita trúður en þetta hefur verið bara smá svona, we need some content. Dóri, fyrsta HM sem þú svona mannstáfla mjög vel eftir var hér á Íslandi fyrir 30 árum síðan og ég meina ef við skoðum aðeins hvernig okkur hefur gengið á heimsmeistaramótum og við erum með tróðfullt af gagnapökkum hérna en hér er svo fyrsti. Sjá hvað okkur hefur gengið illa. Þú veist, þetta er yfirleitt 8-lega, 16-lega, tvisar komust við ekki einu sinni, 99 og 2009. En þú veist, þetta er round of 16, main round. Þú veist, við erum úti í hérna milliriðlum yfirleitt. Þú veist, við höfum aldrei farið í undanúrslit einu sinni. Þetta mót, á hverju getum við ekki þessu móti? Ponsi. Á ég að taka þetta? Nei, sko, málega, þetta er búið að vera smá vesen, sko, eins og 97 hérna í Japan, það endum við 5. sæti sem er okkur besti árangur og hafa minga til. Já. Þar erum við bara með mjög gott lið, töpum að sjálfsögðu fyrir Ungverjalandi í 8. úrslitum og endum í 5. sæti. Þannig að 2011 í Svíþjóð, þannig eru arguably bara með besta landslið sem við mátt í sögunni. Þetta er Danaleikurinn. Nei, það er 2007. Þetta er þarna, þú veist, við vinnum þarna 3 árum áður silfrið í Peking, vinnum árið áður brons í var ekki Austurríki. Og svo árið eftir áttu að vinna Ólympíuleikana og þarna vinnum við held í fyrstu 3 eða 4 leikina. Svo töpum við bara rest og endum í 7. sæti. En svo er restin bara hörmung, sko. En ég ætla að koma með kenningu hérna. Við erum lítið land. Ísland þjáist að því að hafa kannski ekki nóg djúpan varamannabekk. Það hefur alltaf verið galli nema einu sinni eitthvað. Og þetta er langt mót. Þetta er langt mót og það eru slitið á þessu móti, sko. Við sjáum það er öll lið búin að lenda í ykkur massan hérski og það held ég að við höfum verið miklu betra á EM, eða ekki? Jú. Brons það er alveg ljóst að ef að Donald J. Trump 45-47 tekur Grænland að þá munum við væntanlega bjóða honum að taka okkur í leiðinni, það er svona myndi fylgja pakkin, að þá er þið lungað í ameríska landsliðinu, er þið íslenski leikmenn. Það er senast í bandaríska landsliðinu á heimsmeistaramótunum myndi ég gefa mig svona 2029. Já. Þú veist, svo breytt að fá allt í einu svona stóra púlíu
verða hluti af 320 miljóna samfélagi Og setja þá í gegnum Hlíðarenda akademi hugsa ykkur Þessa íþróttamenn. en hugsa ykkur, þú veist, þetta er svona því að við gerum þetta með strákan okkur frá Kanada sem verður olimpíumeistari í íshokkíinu Já, 1920 1920 og við erum að fara að upplega Mighty annars Ducks. stundu gerist bara merkilega hlutir í heimsugunni og mögulega verðum við undir fánum Bandaríkjana eftir 2 eða 4 ár. Ég meina það hlýtur að gera þetta aðeins meira spennandi að við verðum, þú veist, með 300 milljónir pluss að velja úr HM29. Já, það væri gríðarlega gaman, Hjörvar, og geta svona slætt amerísku gettóin eftir alvöru leikmönnum. Stóru stráðum. Þá er meiri breytt í þetta. Þið sjá enga spennu í þessu. En þetta segja gaurar, sko, sem hafa kannski verið orðið góður í hnefaleikum á Íslandi og hafa bara svona, já, orðið Íslandsmeistarar og einhver segir, þú hættir að fara út að æfa og þeir segir, þú ferð út í Bandaríkjana og þú kemur inn í eitthvað svona gym það sem það eru bara allir jafnharður og þú. Já. Það er bara baseline, skilur. Þú ert aldrei eitthvað spes. Nei, þú ert bara... Var þetta svo Gilsari mætti hérna og hvað heitir þetta? Muscle Beach. Svo skilur bara minnsti gæðin og svæðinu. Æ, ok, það var allan ég er svona að reyna af því að Dóri talaði að vera fámennar. Kannski verðum við fjölmennar eftir 2 eða 4 ár nafli. Ég vil kannski aðeins kíkja hvar við höldum að peningarnir liggi í söllum. 4 í leik. Fólk þarf að elta. Já. Fólk þarf að fá að elta þetta. Óðinn Þór Ríkarsson, þegar hann fór að byrja í dag. Nei, reyndar sko, það er tíðindi með það að byrjunarlegi kom inn og Teitur byrjar í hægra horninu. Nú? Hann er sko Hólka? Nú er sko Snorri er með einhverju mestu stæla sem ég hef séð bara lengi. Men á vísir Hann skildi ákveður að tóka með. Já, Snorri, þetta er bara stælar í Snorra að skilja Sigvalda utan hóps og byrja með Óðinn á bekknum. Ég er bara Óðinn hefur verið lélur á þessu móti. Hann er eins og Teitur og Sigvaldi. Hann tekur sko Sigvaldur hóp og Óðinn á bekkin. Þetta er skýr skilaboð á hægri hornastöðuna. Þetta eru heldur betur skýr skilaboð. Bjöggi ekki með skegg fyrsta sinn síðan 2008. Já, en þetta er geð, ég held að þetta sé skemmtilegt. Já, yfir 1,5 á Teit. Já, þetta er bara gefis. Þeir eru hólkað, við erum að setja smá meiri pening á þetta. Já. Það er að segja, en ég meina Danni og félagar á Eppiklúta þurfa að loka á þetta. Já, bara ekki vakandi. Lokið á þetta. Það er SOS á Danna. Ég er allavega að gefa pening. Mér sýnist ég að með byrjunarliðið mér sýnist ég að veðja bara á annan leik. Hérna sjáum við byrjunarliðið. Haukur líka. Haukur byrjar. Haukur líka, sko. Þetta er ástæða fyrir maður að bíða eftir byrjunarliðinu. Já, en já. Þú veist, ég held að það væri eitthvað sem heitir byrjunarlið. Ekki vera leiðilegur, en ég sér hvernig ég fekk þetta sent og ég tjekkaði ekki. 32 mínútum. Þú vil eftir vel tengdur maður. Já, ég var að setja Hauk líka. En nú á ég ekki meiri pening til að vinna með En adjusta er ekki stuðlan eftir þú veist að því að byrjunarlið. Ég held að þetta væri bara eitthvað sem skipti engu máli. En það gæti breyst eftir 10-5 mínútur. Þú þorir ekki að setja á Teit 1,5 að þú vissir hversu mikið hann spilar, en það er startið, það er allan örugga 20-30 mínútur. En veistu hvað, ég ætla að taka þessu og hann er að fara að rúlla liðinu og ekki vera hrædd. Nei, ég ætla að halda í Óðinn fyrir Ísland og hann er að fara að fokka þessu stuðlu upp og rúlla Slær Sildri á Voga. Já. Rúlar hratti við það sem ég er með hérna. Já. Eru Einar Þorsteinn, ég held að hann kom með það inn í lokin og setja eitt skemmtilegt stuðli 3. 0,5 er skemmtilegur stuðl á eitthvað svona, það er bara eitt mark. Já, Óðinn hérna bara með hérna, setja X við það. Þorsteinn Leo, hann kemur inn í lokin líka og hamrar nokkrum 2,5 og svo Ari Freyr startar. Láta Þorsteinn Leo fá bara hálftíma í svona leik. Ég held að þetta sé að Viktor skorar. Þú veist, þá er ég með tífalda mínu fjárfestingu þar. Skemmtileg, það eru skemmtileg mörk þegar setur hann niður völlur. Já. Og svo 34,5, ég veist það nú ekki mikið á móti þessu argentíska liði, þannig að ég held að... Þeir hafa samt verið sparir á mörkin, Íslendingar þeir. Já. Mosvellingur ásins 2023, það er að segja fyrir 2 árum síðan. Já, en þá í hjartanum. Já. Hver er bara að vinna þetta 25? Þið sjáu að ég er með... Ég kom með að Gunnari Birgisinni. Sko, Maggi Már tók þetta. Já, núna. 25. Þú veit að það er ekkert liðið að því, það er bara svona hvað... En maður að hugsa hver er búin að eiga sterkt ár, svona fyrst 3 vikur ásins upp í Mosó. Ég er ekki að vist. Náttúrulega Steindi er margfaldur Mosfellingur ásins, sko, en nei. Þeir hafa kannski gerast eitthvað á þorrablótunni, sko.
Þetta er að fá skýslu. Otto Helgursson spyr hvort að við fáum naflan í doknarbúksnar ef grænhöða sníkja stiga Egyptuna. Já, alveg, það er pottjett. Nú, við sjáum hér að Hjörvar Arnarsson markurur í BVF sendir kveðju á naflan. Já, ég skilja kveðju tilbaka, kóngurinn sjálfur. Býtu, og hérna segir Ragnar Smári að Bjöggi sé búin að raka sig. Já. Fyrsta skipti síðan 2008. Og sest beint á bekkin. Og þá svona ekki mómenta sem öllum bregður þegar svona gaurið sem eru skegg lengi raka sig og þú veist, þau eru ekki með högu eða neitt, sko. Já, en leikurinn huguleg smaðku. Við byrjum þetta allt saman og það eru Argentínumenn sem byrjaði svo. Býtu, eru þeir að fara að spila eitthvað samba boltaðina? Samba. Tango boltan. Aron er sennilega í hérna varnarskipningu því að hann var ekki í byrjunarliðinu á hann en hann byrjar inn á varnarlega. Sko. Já, bless vinnur. Aron er í byrjunarliðinu. Sko. Já, nefnast varnarlega. Svo kemur Haugurinn. Já. Argentína að blómstra sem aldrei fyrr með nýjan forseta og það var gaman að sjá hvort að það skilir sér inn á handboltavöllin í dag. Aron er inn, sorry. Ég er bullinn. Já. Ponsar eitthvað á heila blóðfallina. Við erum með blóðfinnandi lyf. Græja það núna fyrir mig. Herru, það er líka kátt í höllinni sem við sjáum. Hljóta að vera mikið viðbrigði við Króataleikina sem fóru 15.200 manns í hósinu. Býtu, það er búið að berja einn Íslending niður. Já. Ímir. Býtu, þessi gaur. Gat þessi gaur ítt Ími í gólfið? Bara þessi gaur lítið út svo stindir og 14 ára. Þetta er alveg stikki þarna þjálfarinn í Argentínu. Já. Já. Þannig að þetta 300. Þetta er eins og körfuboltaþjálfari. Er þeir ekki að fjölmenna Argentínumennir þarna? Sjáu þið. Gamla góða, sko. Já. Þetta eru sterkir strákar. Já. Hanna hefur gaurinn alveg. Þessi er mjög myndalegu gaur, sko. Svo er feitið. En erum við ekki sammála um það? En svo er feitið allan að við fengið hjá hérna. Fresh fade. Já, þetta er náttúrulega gengur ekki að vera með fresh villirilli. Er það bara mættur? En nota bene þetta hefur gert í öllum leikjum sem Ísland hefur unnið, ekki? Það er ekki skorað fyrstu tveimur sóknunum. Maður segir bara æ karamba. Æ karamba. Já, ok. Setjum á hérna á Epic fyrsta markaskórar Íslands og setjum 100 € á það strax, negliði nöfnum fyrsti markaskórar Fyrstu 2 mín fyrsta marki fyrst, bara fyrsta marki til að byrja með sjáum bara hvort að menn nái og komi á tætnar. Já, menn eru byrjaðir. Teitur, Viggo, Teitur. Allir Teitur sé búin að skora? Nei. Séum á langt, séum á díla. Viggo! Hver á snöggur? Hver á fyrstur? Viggo, hver á fyrstur? Dagur Óli Gretarsson. Dagur Óli Gretarsson, 100 € á hann. Pretty, 100 € á hann. Pretty. Það er 1-1 og það er 1-1 alveg svo Ísland Argentína 2018 1-1 þú skrifa skýr Viktor Gísli alveg 2 mínútur fyrstu 2 mínúturnar frá Íslandi Ammo Teitur Inná með Óðinn Marti Smett fyrstu 2 á Íslandi Þetta zoomar á móti hjá elsku kallinum svo mikið upp Jésús Kristur eins og þetta var eitthvað fóru örugur hann inn Elvar, Elliði, Teitur já, fyrstu 2 gott, vel gert tjattið Teitur alltaf er að fara að fá 2 mínútur fyrir þetta sko Þessi gaur Þorsteinn Gísla hann skaut helmingin að hárin og görðum Ég veit ekki hvort þetta telji sko, við vorum ekki bara að sleppa orðinu og þá grítt hann í andlitið á hann sko. Ef að taka næstu 2 eða? Já, var þetta 2? Já, hann fæði 2 mínútur fyrir þetta sko. Við vorum alltaf Hvenær fann maður rauðan? Ég veit ekki hvort að Þorsteinn Gíslason hafi verið að horfa á þetta. Nei, Þorsteinn Gíslason hann bara las leikinn. Já, ok, það ekki bara. Að mennur byrjar að giska í mig að nönda. Þessi gaur mun aldrei geta varinn eitt aftur sko, hann er... Hver vann þetta? Teitur. Hann svona vaknaði og talar hann á tungum Þorsteinn Gíslason. Þorsteinn Gíslason. Steini Gísla. Herru. Já, Óðinn er allavega fær að koma strax. Það er velur. Já. Gott að... Hann fær hana. Það er ekki þetta að gera eitthvað meira. Fyrstu 2, fyrsta mark. Við getum haft 10. markið. Eða 5. eða eitthvað.
Kannski skorum við ekkert meira. Hver veit? Skemmtilegt með Argentínu, maður sjá. Herðu. Ég náði boltan. Já. Baldi, þú ert með eitthvað svona leik, eitthvað næstu 2 og þú ert í sókn og kannski gerur ráð fyrir að þetta sé allavega 2-3 mínútur í þetta. Nei, Svífur. Hei! Það er Premier League. Tottenham var komin í 1-0 Richarlison, áfram höldum við Argentínumenn inn á hotninu og komin í Sundur spiluðu íslensku vörðina. Vel spilað, þeirra orðfendi. Herðu, ég hef séð viðtal við Messi þegar maður 12 ára, þar sem maður segir að handbolti sé eitt af sínum áhugamálum. Aha, Já, ég ætla að finna þetta. það er þetta rosalt. Þegar hann var 12 ára. Já, bara svona, hann bara spurði hver er helstu áhugamálin og segir hann fótbolti, handbolti og eitthvað eitt annað. Já, ok. Það er áhugavert. Sjá hann sprikla hans. Já, Þegar sko handboltinn og aðeins búin að vera að rífa sig í gangi í Argentínu en það var nú ekki Það er út af Míleil, sko. Hann kom með það inn, sko. Ef þið skora ekki núna, þá held ég með dönum. Óðinn. Set! Nei! Þessi staða hjá okkur, hún er cursed! Það er búið að setja bölvun á hún, sko. Sko, já, Yes. ok. Aron. Hann áttur að klúra þessu. Já. Jesus! Herru, við erum alveg eitthvað, hvað er í gangi? Djöfull er þetta Og hann hlægir hann. Hói presentamos Lionel Andrés Messi. Þorsteinn Gísla og Dagur Óli DM Epic á Instagram. Danke. Hvað sé? Einskjörinn. Sjáðu þetta. Já. Lionel. Herri, hérna sjáu þetta. Getur zoomað eitthvað inn á þetta stráfar? Og presidente með þessu Lionel Andrés Messi. Skoðu þetta aðeins hérna. Otro Deporte Handball. Já, það er bara önnur íþrótt eða ekki. Já. Og svo er hann saman Herru, hér. Við erum með þetta, nei, það er Other Sport, Handball. Jaha. Bókin hans, það er saman bók á mín. Já, Biblían. Biblían. það er biblían. Hvað mynd var þetta? Baby Stay Out, uppáhaldsmyndin hans. Já, það var svona 90s mynd. Það var heldur ekki skemmtileg. Baby Stay Out. Ég man ekki eftir henni. Við erum jafnaldrar ég og Lionel. Ég man ekki eftir þessari. Ég man eftir henni, þetta er einu svona badd sem eitthvað svona skríður frá mömmu sinni á kaffihúsi og er bara eitthvað eitt í New York að lenda í ykkur vægindum ég veit að þetta er dreplæðileg mynd, sko. Já. Hún er hérna frá 94, hérna þessi. Já, ég maður til þess að mynd, þú segir það. Já, jú. Svona myndir voru oft vinsalar. Já, þessi var tekin ein gömul með oft, sko. Já, þú veist, þú ert náttúrulega 9 ára þegar hún kemur út, ég er 14 og þannig að ég gæti ekki tekið svona mynd, sko. Nei. Getur ekki tekið svona mynd. En við fórum báðir á The Mask. Já, heldur betur. Herru, Victorio. já, gætu við fengið smá hraðanbolta. Yes! Já, Ímir. Það þurfti rauðan turn í verkefnið. Eitt valsara. Er hann almennilega rauðhæru samt? Er hann ekki rauðhörur hérna Er hann Ímir? Mér finnst þetta að margir rauðhæri gæðir tapa rauðhárunu eða eldast. Hann er svona ljósrauðharur. Skól, já. Sér það líka húnlit. Já, sér það alveg rauð. Sér það alveg húnlitum oft líka. Já, hann er með getur við spurt eitthvað sem er rauð punktár? Sjáum við mynd. Ef tjattið hefur síðan. Örlög þeirra er í okkar höndum. Agnar Smári, getur þú sagt okkur, er hann með rauð punktár? Já. Það er einu maður sem getur sagt okkur það. Já, örlög þeirra eru í okkar höndum. Þetta var tangobolti hérna sem missimnaðist. Sjáðu þau hérna, 2. Tango Cash. Var þessi mynd komin upp, strákum mínir? Já. Þetta eru. Já. Það er Slovenia, Melania Trump, glæsilegasta fórstafrú sögur. Ég ólst upp fyrir Barbara Bush og eitthvað svona Nancy Reagan. Já. Og þetta er bara svo heitasta ever. Ég ólst upp við Hillary Clinton. Samríkist. Og svo er það okkar maður í grænhöfðum. Já, Hafsteinn Óli. Já, Stönginin. Þarna. Eru svo að Ramos og Rokka, það er grænhöfðið. Já. Það er ég vona að Hafsteinn fá að starta fyrir grænhöðar í kvöld. Því að hann er með Harms að hefna. Hann er með eitthvað. Við erum með mann í... Hann er með mórif í þessu leik, sko. Herru, sjáu þið. Það var engin haka þarna á Bjögga maður. Það er allt rautt, Agnar Smári, allt rautt á honum. Kóngurinn líka. Það verður rauður þegar. Ok, en áfram með boltan. Staðan er 3-3 hérna, sko, á móti Argentínu. Það skiptir engum máli hvort við vinnum 1 eða 20. Skiptir engum máli. Þurfum bara að vinna. Já. Og svo þurfum við að vona. Skúra. Já. Hafið farið á moppuna?
Ég hef ekki verið á mópunni. Ég var einu svona á mópunni. Ég verið á mópunni, Dýranesinu. Varst ég ekkafutum með eitthvað slúðist? Nei. Það er að missa alltaf lúk. Það verið nafnalesta mús sögunar. 11 ára jakkafutum á mópunni. Nei, Það voru alltaf sko Við erum bara í ákapeysu eða eitthvað. á svona hátíndi afturöldinga minni mig alltaf að við svona mikilvægi menn í bænum sem voru á mópunni. Það var alveg svona uppæð í þessu sko. Að vera Það voru einhverju svona sponsorarnir sko. Fórseti bæjast. Þetta er besta sæti á vellin. Já, Gummi Hrafnskels hefur oft verið á mópunni í Kordum. Það er alvöru. Hverjum ofta mópunni segir það? Gummi Hrafnskels? Já. Hann hefur oft verið á mópunni hérna í Hákaleikjum. Sæla. Og þá er hann líka sko, kemur skilabóðum á markmennina í Hákaleikjum. Þetta var fáránleg ákvörðun. Fiskaðu ruðningin, drengur. Hann fór eða hann þorði ekki Hann að er taka með running. lítinn leikskilning. Já, hvað? Kannski ekki. Nei, jú, bara grýta sér í gólfið, hann gerir Sko, þetta að sleppur. ég það segja ykkur eitt, í þessum sko, leikjum í byggarnum eða úrslitunum, handboltaleikjum sem hafa orðið ótrúlega svona vinsælir áhörnundalega séð hérna, þegar þeir hafa stólað alveg niður við völlin Já, courtside. courtside, sko handbolti er geðveik íþrótt til að vera courtside, af því þú ert eiginlega smá hræddur allan tíman sko, og hérna meira þessu sko. Ég var hérna í Afturölding FH. Hlýtur að gera þetta. Í Afturölding FH, þá var þetta, ég satt þar og það var eina sem var pirrandi að þú veist, að það standa allir upp á bekknum og svona. Já. En Afturölding hefur gert þetta hvað best í þessum leikjum í úrvalsdeildinni. Ég man og þið voru þarna, þeir Það var ógeðslega gaman maður. Já, þetta er síðasta árið hérna í setjubylgunni. Ég tók viðtal við ykkur þarna þegar allt krúið var þarna á fremsta bekk. Það var svo gaman sko. Já. Var ekki móti val eða? Nei, móti hverju var þetta? Já, Haugum, töpum. Já, alveg rétt. Já, þetta var hérna, það var alveg sería líka. Muni ég geti þegar hérna Gunni Magg horfði á það í bara beinni viðtali þegar hann var rændur bara, það var eitthvað þvílíkt hérna. Það var brotið í lokin. Þvílíkt brot þetta í lokin og hann bara, þetta rúði ekki sinni megin augum hann. Herru, Argentína eru hins vegar konir yfir gegn íslenska liðinu sem er manni færri með tómt mark þessar mundir. Það er eitthvað ráðaleysi við tango stíl Argentínumanna og menn eru ekki með nóg mikið harpex á höndunum. En Aron, hann ætlar að láta vaða og var tekinn og lamin. Þetta er þetta Gústi Jó að þjálfa Argentínu, sama holning? Nei, það er ekki, ég minnst þetta ekki fallið líka. Fallegt, fyrir hvort er það þá? Gústa? Sko, mér Gústi, svona, hann sést að hann tekur 300 í bekk. Ég var ekki að þessum, sko. En hann er líka rosalegur á skíðavélinni. Herru, mér sýnist bara eins og Dagur hafi látið þennan mann vita hvernig þú sér við íslensku sókninni. Blessaði mistari. Fengi klósitar hjá Gunnar Magg. Herru, Það er 2 mínútur. 2 mínútos. 2 mínútos. Eru með mökkseðli minn? Ef hann dettur og það var í mökkar og sundarskvöldi. Hanna? Sko, ef þessi dettur. Er eitthvað annað svona eitthvað annað skemmtilegt svona 2 mínútur á fyrsta mark sem við getum vent í? 17,16 Slóvenía og United og þetta verður klárt svona svipuðum tíma í kvöld. Þetta er rosaldi þessi myndi þetta. Ég eldi þennan mér. Það var einu viti. Ég er með landaklárun heima sem að býður. Hver var það? Elliði. Snar. Ef að hendi 5. marki á Íslandi, leik eða? Ef að setja 5. markið, hver skora 5. markið? Ok, 5. markið, hver skora 5? Número 5. Hver skorar 5. markið? Número 5. Ammo. Número 5. Það er að drítast inn í þetta maður. 5. Ég vil Orri hefur ekki opnað. Orri óstöðandi? Hann er búin að vera hann var stöðvaður. Já. Það komin alltaf mikið press á. Svo sko hann léka á. Það er aldrei átt að segja hver væri Orri óstöðandi. Bakhrinding, maður. Bjarni Fritzar úrstöðallu fyrir Orra. Já, gjössanlega. Pældi. Stórtíðindi. Ég vissi þetta. Yes, Viktor Gísli. Eldi Martín. Akkur eldi maður ekki. Sýnið þetta var alltaf Viktor. Þetta er enn eitt Var eitthvað með það? Þessu helgina. Tveir dagar í röð. Sko það var engin sem giskaði á hann. Nei. Tímalega. Sjá, betur stuðlum að hvað? 10? Já, ef þið setja grænamerki aðeins til hliðar, sýnið fólkinu mínu 10,3. Ég tífaldaði my cash. Já, annan daginn í röð. Þetta er auðvitað svo gert, heyrðu. Það er alltaf létt að betta á hana handbolta. Þetta er alltaf létt.
Láttu þennan mann fá eitthvað alvöru challenge. Það er einhvern annar með Viktor. Er þetta ekki eftir á? Það er engin. Við þurfum að skoða. Samt við vorum yfir. Var. Já. Hvað segir með varið? Eru þið með timestamp á þessu? Engin? Nei. Það farið þetta engin. Takk, segir þjóðin. Ég segi við þjóðinum tilbaka, takk. Loforð gefin, loforð emd. Promise made, promise kept. Já. Ísland yfir, leiðir, meinu, haukur, sveittur. Já, mjög sveittur. Dóri, hvað stöðuspilar? Línum. Já. Ég hefði tippað á. Já. Ha? Það var næst gæsin eldi þetta. Ok, pretty, á tánum. Hann er líka það trilltur hann, ég trú honum. Vilja menn ekki fara í snöggar sóknir? Hefur það ekki reynst okkur vel að þessu móti? Það er búið. En sjáu hérna Aron Breka, ef það er eitthvað sem að lígur aldrei, það er þessi réttláta reiði. Já, hann er reiður. Hann er svona í alvörinu reiður. Já, Aron Breki, þú varst á bíla. Þetta hlýtur að þú. Nothing beats it, sko. Það er réttláta. Hann er reiður af fullur alvöru. Já, hann hefur gefum honum þetta. Herru. Sáttu vel lesið, erum í yfirtölu, skilurðu, bara negla á þetta. Það var vel gert hjá hann. Já, þetta var enn 10,5 í stuðul. Já, tek því. Tek því. Það er allt annað mátt tapast, sko. Já, það hefur verið rosaldi. Mér finnst ógeðslega létt að betta handbolta. Þetta er bara... Gefins. Já, sem er gefins. Það er sem er þreytandi. Sjáu hérna, Viktor Gísli verið þetta. Er það 5-5? Leikmaður Benidorm. Benidorm, yes, eða? Já. Ramiro Martínez. Ok, þá verð ég nú reyndar að... Já. Ég hef ekki farið til Benidorm síðan 2012. Djúrlangum aftur á gama. Já, ég fór síðast 23 eða 22. Ég hef ekki komið. Hvernig er þetta? Ég fór bara í fyrra. Þú varst í fyrra? Já, þetta er frábært staður. Ég fór að hérna garðinn hérna. Hvað heitir hann? Terra Vítika. Já. Geðu ykkur staður. Ég gerði viðreist á Spáni í fyrra. Já. Flög til Barcelona og jollaðist 6-5. Haukur Þrastason, við verðum eiginlega bara að fara að taka Hvað segir, hvert fórstu segiru? Fór til Barcelona og jollaðist þar í kring og kerði þaðan allarleið til Valencia sem ég verið aður. Já, kerði þaðan upp í landið til Granada. Og þaðan jollaðist ég eitthvað niður aftur á ströndinni og jollaðist þannig í 5 vikur. Já, en þú veist, þegar þú ert í Valencia þá ertu klukkutíum frá Benidorm, þannig að þú hefði getað að fara til Benidorm. Skroppið. Já. Valencia er svo Valencia er útkomin aðeins hérna norðar, eða ekki? Nei, hún er við ströndina, sko, sunnar í raun. Ekki norðar en Benidorm, Valencia er norðar en Norðar en Benidorm, sunnar en Barcelona. Kóngurinn sjálfur er mættir í sófan, Nöppi Snær Óðinsson. Með játnin með sér. Já, með játnin með sér. Lögreglumæður. Já. Fór 99, já. Lögreglumæður á daginn og handboltamaður á kvöldin. Það er eitruglanda. Já. Mætti lögreglumann í dag sem var ekki í vinnunni sem að sá hvernig ég skafaði bílinn minn. Hann gaf mér blessaður vinnur. Hann var ekki í vinnunni. Ekki? Já. Ég fór og svona aðeins ruddi af honum meira. Það var hitt. Tók hérna. Ég læt þetta börn, ég rétt þetta börnunum skoðuna og segi bara go to town. Já, go to town. Og ég vil fá kameruna líka, sko. Alveg. Go to town. Ég að hugsa að hann að kaupa 2 sköfur og hafa í bílnum. Tapaði bolti. Við erum ekkert eðlilega lélegir. Við erum brotnir. Benidorm. Hvað með frákastu Oj. Vá, þýrt markværslega Það hjá er Viktor eitthvað, Gísla. kannski boltinn eitthvað þyngra en vanalega. Já, sleipari. Sleipari, Ekki Harpiks, en hann tók Hauk út af. með eitthvað austantjáls Harpiks. Hann hérna Snorri, við fengum nóg og Snorri fekk nóg líka. Vel varið, þetta er rosalega vel varið. Já, tekur þetta. Geðvig varsla. Þetta er ríkalega vel. Menn eru bara að drippla hérna. Viljið þið unleash the Craven? The Kraken. Kraken, þú búin að segja Craven. Já, ég var að horfa á The Craven, það er rosa vond mynd. Unleash the Kraken. Russell Crowe sem er svona Ástralía að leika eitthvað rússa eitthvað. You must come to Moscow. Maður er bara, hvað meinið? En byrju, Kraken, er það ekki hérna, er það ekki Pirates of the Caribbean? Mér langar svo lítið út þessu gaur. Býtu, ef það að gefa dómaranum gula? Shit. Já, dómar. Þjálfaranum. Þeir eru ólíkir, sko, argentískir handboltamenn er ekki rosalega líkir fótboltamenn. Það er svona margir sem að það sem að sko pirraði vókið á HM 2022, það voru ekki svartir í Argentínu. Nei. Það var svona að vera útskýraðan fyrir mig að þetta væri ekki Disneymynd, þetta væri HM í fótbolta. Það er bara er bara mikið svörtum með í Argentínu. Nei, það er mjög fáir. Það er flestir svartir í hérna Kólumbíu.
Já, með slatt á Suður-Ameríku og slutt svo er Brasilíu alltaf líka. svo rosalega blandað í Brasilíu. Í Brasilíu, já. Það er mikið frelsi þar og líf. Ég man ekki eftir einhverjum argentískum Svörtum? manni sem er dökkur og hörnum. Nei, ekki. Strákar, við erum með Væti. Víti, 6-1. Já. Alltaf gaman að sjá þeir menn Get taka in. viti á fyrsta tempói. En okkur er maður ekki eins og spenntur og samt er jæmt. Haraldur Jonni, hann er ekki sammálaður með Kraken. Hella solid mynd. En það er ekki Craven, heitur hún ekki Craven? Nei, hvað sagði hann? Hún hét Craven. Kraken er kannski önnur mynd sem ég geði, sko. Strákar, við getum ekki að tala bíómyndir í það. Ok, nú ætla ég að spyrja ykkur. Þetta 90s bíómyndir, takk. Þetta HM sem við erum búin að horfa á hérna, hvaða bíómynd er þetta? Hver aðalheitir þessi bíómynd? Af því ég allt í einu rann upp fyrir mér að þessi mynd... Ben Stiller. Nei, ég er að tala um Ben Stiller, já. Ben Stiller að leika Dag Sigurðsson sem færi ekki íslenska landsliði, Dodgeball eða? hendur okkur út úr mótinu og þetta er bara, við erum bara í miðri mynd, sko. Já, þetta er Harrison Ford. Þetta er Harrison Ford Reiður. að leika Dag. Já. En hvaða mynd? Hann er svo áttræður. En þetta er svo... Dagur bara freyðlega með sig. Svona er hættur og nú, já, svona dregin aftur á land. En þetta er alltaf búið að vera þannig, þetta er mynd sem byrjaði mjög hægt með hérna kúp og grænhöðum. Hún er svo algjöru hámarki fyrir og eftir hlýja, sló henni í Egyptaland. Og svo heldur að sé svona góður hálftími eftir. Og þá bara bísh. Búin myndin. Já, Við sjáum til, við erum nú kannski... Já, við erum treyst á Melania. eða Hafstein Óla. Ramosinn. Orri. Spilað og lítur að skora úr þessu. Já. Staðan er 7-7. Orri Þorkelsson að skora. Orri var nú ekki eins og í myndinni í þessu landsliði fyrir 2 árum síðan þegar að Valsmafían horfði bara fram hjá honum. Ótrúlegt. En hann þurfti bæði að vinna Haug og Hjörtu þjóðar og Valsmafíunar til þess að komast að inn og er núna aðal maðurinn. Valsmafían er sko ekki, hún hlustar. Þú ert þarna, ég meina hvernig er þetta? Hvernig virkar þessi mafía? Ég er svo sem ennþá bara, sko, ég er náttúrulega ekki made guy, sko. Hver er Don Corleone? Það lítur að vera Gaupi. Það er Gaupi, já. Ekki? Já, þetta er, ég er náttúrulega ekki snitts heldur, sko. Vel spilað. Snitches get stitches. Snitches get stitches, sko. 8-7 fyrir Íslandi. Komnir yfir. Hvað var að lína nóðin? Var það 3-5? 3-5. Það er komið 2. Heyrðu, Melania Coin. Er það komið? Reyndar pæling að kaupa smá Melania Coin fyrir leikin í kvöld. Já. Það var ekki villust. Síðan er hérna spurning á chatinu hvernig fyrir NFL í kvöld. Já, kíkjum kannski á það eftir. Er þetta úrslitin í sikkur deildin? Já, þetta er úrslitin í Ameríkudeildinu og þjóðadeildinu. Þegar ég leifi stórustrókunum eftir að hvíla sig aðeins í hálfleik þá Já. Stórustrókunum þarf að pissa og rétt úr sér. Það er 8-8. Gera teigjaæfingar. Urðu vita. Segur strákur. Elliði Snar. Býttu, það er rauður og gaur á bekknum í Argentínu. Já, það er alltaf reglulega rauðari gaurar í Argentínu. Já, og náttúrulega hérna Canelo er náttúrulega rauðari Mexikani. Já. En er þetta ekki hérna rauður Argentínumenn? Er þetta ekki svona Falklands Argentínumenn? Jú, svona McAllister. Já, svona Skotland, Hafið séð myndir af Falklandseyjum, það lítur allt út eins og Íslandar, sko. Það eru bara, þeir fengu sömu sending á Subaru-bílum inn í 90, sko. Legacy eða? Já. Ég held að þú verið Forrester maður og svona virkar á með þannig. Subaru Forester. Það er náttúrulega mjög góði bílar, sko. Já. Subaru átti ekki efna á að framleiða þessa bíla, þeir endur svo lengi. Býtu Legacy, var það ekki þessi hérna skutbílarnir þarna? Fjórhjóladrifnu. Já, við áttum þannig. Mér finnst eins og menninir í landsliðinu séu samt komnir með útlitið aðeins ofalega í huganum. Já, þetta var svona sem ég var að benda á fyrir leik. Mikið af einhverjum línuskeggjum og þú veist. Þó það nú væri þeir hafa ekkert að gera allan daginn, sko. Új! Vel gert maður, 9-9. 9-9. Ég ætla bara að benda á það, einn mest sexy maður sem spilaði yfir handbolta á... Nei, vittu smiðja. Guð mig, við erum bara að taka vitt. Hvað segir þú, mest sexy á? Sem hefur spilað handbolta á Íslandi, Rúnar Sigtryggsson, hann hugsaði ekki mikið útlitið, þetta var náttúrulegt. Svona frá kallmennska. Já. Þetta er rosalega innbrýtt samfélag handbolti. Handboltakonur og handboltakallar eru saman. Já. Þetta eru pör.
Þetta eini maður sem hafi 50 leiki efstild sem ekki með handbolta en hann búinn að sofa hjá þeim hann ekki búinn að Nei, Big news en það tæma staðið 9-9 við erum að fá miklu meira spennandi leik við heldum Þetta bara Svona viljum við hafa þetta það er auglýsingar auglýsingar Ekki söluhugleiðingum það er ef þú ert handboltamaður og ert ekki fasteignasali þá ert að gera eitthvað rátt You're doing it wrong Þess vegna byrja ég að rýbranda mig sem fasteignasala nokkur ára skeið og ég væri það og ég hef ekki selt inn á fasteignum Náttúrulega fyrsti þjálfari svona minn sem var Diddi sko og svo mætum við á eitthvað svona foreldrafundum daginn og það bara, já, þeir voru með kynning á því hvað ætla að vera stór hérna og Kári stóð svo vel, ég leik, hvað sagði hann? Handboltamaður og fasteignasali. Það er alvöru. Frábært. Var að fá nýjar eignir. Frítt verðmat hvar og hvenær sem En í enda við skilja að fara áfram. Já, ég meina, erum við ekki svona með við... Nei, ég meina tapa. Við klárum en leik, 8 stig. Þú veist, það er mjög þreytt að það dugi ekki, sko. Það eru grimmurlug. Ég samt búinn að vera að díla við annan íþróttamann í fasteignum sem minn fasteignasali. Það er Ólympíufarinn Vernharð Þorleifsson og ég mæli með honum, sko. Það er alvöru dæmi. Það er maður með alvöru grip, sko. Hérna, ef við heimfærum yfir á fótboltan, bara stöðun í riðlinum. Það er svo að vera á HM og eitt lið tapar öllu leikjunum og hinn vinna 2 og komast ekki áfram með 6 stig. Þetta er svona... þetta er mjög svekkjandi. Þetta er svona þannig, sko. Svolítið, kannski, ef við getum sett þetta saman með okkar lið, þá er þetta eins og þýska landslið á EM í sumar. Voru heldur góðir duttsamt út í áttalega. Við vorum náttúrulega óefnir að fá Króatíu í Króatíu. Þetta var... við höfum aldrei unnið Króatíu út öll. Já, líka bara einhvern með þá gjössalega upp í vegg, sko. Já, algjörlega. Fór Dóri á Grimsby-daginn í Mosó. Það er enda fyndnasti dagur allra tíma, Grimsby-dagurinn í Mosó. Ég misti á honum í ár en ég stefni, sko. Herru, óverið undir 2,5 ára að Björgvin Páll verður fasteignasali. Það er þetta helvíti. Ef hann gefur ég myndi kaupa fasteign á honum. Forman framsóknar drauminn upp á bátinn. Það er 10-9 fyrir Íslandi. Orri og stöðandi. Já. Gísli gerir þetta vel. Skemmtilegt. Hérna, að því að voru að mæla enni þarna daginn, sko. Markmaður hjá Argentínu. Já. Hann myndi sennilega að taka þig. Já, hann myndi taka við þetta verið. Já, markmenni eru oft með rosa enni í handbolta. Já. Það er að negli í það. Það hjálpar. Já, þægilegast að fá boltar í ennið. Sjá, 10-9 Íslandi í vel og þeir eru bara að spila vel Argentínumennir. Þeir eru að jetin! Já, 10-9 og hann var að verja rosalega, veistu Gísli. Það getur vanir að skjóta svona skepnu. Benidorm, leikmaður. Innbyrðis markatala sem tæbreykar það handboltari sem til þetta er bara rétt, þetta er líka svona í öllum íþróttum. Það er alltaf eina leiðin til að búið til tæbreykar milli 3 liðar að sjálfsögðu. Ég ætla að spyrja Árna Gísla, vilt þú frekar að einhver leikur múti Grænheiði eða Argentínu hvort það vinnist með 15 og 20 mörkum ráði? Það er bara það væri glórulaust. Það er Árna Gísli algjörlega alveg í hafinu, sko, í miður. Það er eitt í þessu að því við erum að tala um að vantar svona kom okkur yfir síðasta hjallan. Herru, hver var að gera þetta? Gísli Þorgeir, geðveikt mark 11-9. Herru, síðasta markið í fyrri hálfleik, Ammó. Síðasta markið. Gísli Þorgeir er þar ákveðat núna, Ammó. Ég vil sjá að Söndru Erlings kom með spáið þessu úr að horfa. Fyrir það á 50. og 8. mínútu. Ekki? Meikar ekki sens? Ok. Lokum á það á 50. og 8. mínútu. Skrifum þá lokað. Drengir, ættu við að því okkur gengur... Herru, hann verið allt maður. Dóri, okkur gengur illa að komast aðeins lengra í þessar keppni. Við svona stoppum í 8. úrslitum eða 16. Ættu við ekki að fara að heita peningum á drengjana? Þú veist bara eins og, kannski, herru, hérna eru 400 milljónir sem þið skiptið á millikar ef þið verið heimsmeistarar. Jú. Er ekki sammálaði? Alveg sammálaði. Þú veist heldur að geti ítt okkur yfir en á þröskuld. En það var nú verið að lofa hérna veiðiferðum og fleiri hérna. Veiðiferðum? Já, þeir eru ekki gaman að veiða. Hvað meður þetta? Eru gaurar sem eru að raka sig með reglustyku? Það er ekki að veiða. Aron Pálmarsson, hann finn bara 3-4 veiðir. Já, þú veist hvað, ef við getum boðið með eitthvað peninga. Er ekki sammála þessu? Ef að Inga skila peningunum sem hún var að ræða. Bara 240 milljónir skiptast. Við vorum alltaf alveg að geta hann, sko. Þetta er alltaf læg. Við erum í góðum málum. 11-9, þeir eru hættir að skora Argentínum. Það eru nokkra mínútur síðan skoruðu síðast.
þetta er bara að líta ansi vel út En það hættir að skora þegar þú varst á Þorrablótunum höstæðin hér, þá vorum við hérna að fara yfir þetta svona hverju við getum lofað, þú veist, ég ætla að bjóða nafnlegum náttúrulega hérna koma fólki fram fyrir röð í leikskólakerfinni í Kópavogi og fleira komdu, þú veist, ég ætla að bjóða upp á skattaráðgjöf en hvað myndir þú bjóða upp á? Já, þetta er góð pæling hvað get ég búðum upp á ég þarf kannski kjarnafæði get ég talað um vinið mína þar kannski þú veist Pæmt frystikistuna heima unnar kjötur það á að vera svona undirstaðan í mataræði handboltamannsins Já, pepperoni og gefið svo pizza bara Herðu Red Guard Nei, 2 mínútur Já, niður farið aftan í öxlina á honum hann þá þetta verið Hvað segir, þú seint að stoppa 58 eða lokamarki fyrir áleik ekki 20? Höldum með 58, já Já, 58 Já Það er Ími Róðin og allur pakkin Sigvaldi er ekki hóp Hann er ekki hóp Ég myndi vel eitthvað nýtt Jón Dagur með elliða Sigur Reyl, Óðinn Þetta eru kongar Herðu, hann klikkar á víti skorur á frákastinu Já Ok, við erum aðeins að slíta okkur frá þessu öllu saman Ísland 12 Já, þannig sattur Ellingsson mætt og það er Óðinn Við sjáum hvað Óðinn er vinsall hjá hvern þjóðanni Já, bjóðum að vera það er eina leiðin til að nota Er þetta handbolta-wag þarna? Já, nei, hún er með hérna, hún er með Danieli Býtu, er það ljótt orð, wag? Er það ekki? Nei, ég tala um kærstinn hennar er ekki í landsliðinu núna, en er handboltamaður Þetta er dóttir að senda Erlings Richards hérna Já Allt þetta er innblík handbolta hvenna, er þetta kærastinn einhvers eða? Já, ég myndi nú segja að hún var nú bara þekktar Já, ef hún bara hérna landsliðskona í handbolta Það held ég minn leikmaður í kvennaboltan, það er Steinun Já, Björns Já Það breytist það, Karin Knúts náttúrulega Já, Óðinn Talandi það, þá var ég að horfa á kvennalið Fram gerist lítið fyrir að vinna eigakonur útvöld líka Já Úslið sem að sjokkuruðu handbolta heim Karin Knúts náttúrulega erfitt uppdráttar í horninu Á miðunni Er hann á miðunni? Já Það er hægt í horninu Aldrei verið horninu Það var að dreifa spilinu já Dreifa, besta vinkonuna var að bjóða sig fram í sem fórum að sjálfstæðisflokksins Áslöð Það eru bestu vinkonur Dóri Dýra fer yfir það með okkur eftir 13-9 Það fara yfir stuðlana Herðu, ok Heldur að Guðrún Hafstein segi séns í hana, Dóri? Nei en ég held að hún heldur ekki séns Áslög? Nei Það verður spennandi Mósveit líka búin að tryggja Dóra inn á þingið þannig að hann getur fara að taka þátt í þessari lýðræðisveislu í Laugardalshöllinni Kýst og Bryndís í Haralds vantarlega Þetta ekki rétt Er hún að bjóða svona? Hvað sér ég? Er hún að bjóða svona? Já, nei Óðinn dóttið Býtu hvað minn, er hann ekki bara með 3? Hann með 3, ekki? 4 Hápistats miskilningur en engar ágjur Óðinn, það er 1 mark og við erum ennþá í fyrri áleik þetta dettur alltaf Teitur var að fá 2 við erum ennþá, það er svona aðeins betri að búið að fína síðustu 7-8 myndar í íslenska liðinu þeir hafa hættu að skora þarna tímabili Argentínumennir áframeldur Teitur en núna er vítakast og hann var ískaldur á punktunum þessi Ískaldur Cangiani Já, ég ætla að kalla Canigia Cangiani Skemmtileg strákar hana Ættum við kannski að fá samstarfsaðalega HSI til að taka þátt í því með okkur að þeir verða samstarfsaðalega HSI og við komum vörumerkjuna eru öðruvísi á fram en heldur en á búningunum þannig að við leiðum kannski búningunum að vera clean og hann er clean í boði þessara fyrirtæki Flottustu landsliðsbúningarnir eru ólympíubúningarnir Hvað er gæst? Lestar að jafna Er nú búin að loka markaskóra í fyrirháleik Loka Ég get að lofa það er einhver búin að bíða og bara veðja á síðasta markaskóra Áttu aðeins að auka líkunar Loka Það var, hver heldur að skora? Það er breytt maður Vardy Jamie Vardy Ok, það er búin að loka markaskóran þeir getur minkað þetta niður í 2 Allir vilja fara í hálfleik kemur undir sko Fótur Lína fótur bara Já Þetta var allt
Bara take a pick. Menn hendi að Steven skori lokamarkið, hann hefur bara ekkert að koma inn á sín. Nei, ég þarf eiginlega hann inn og ég var með hann að myndi skora yfir 1,5 mark. Hver skoraði síðasta markið okkar? Var það Viggo? Nei. Búlis með þetta. Bara ef við skildum ekki skora meira? Já. Það er alveg líklegt. Það er bara, það er Óðinn. Óðinn, það er kongurinn. Það er Óðinn. Sjá, Gísli. Já, Viggo. Var ekki línu á hann 4-5 eða? Þeir klúruðu þessu. Erðu? Það er verið. Þetta er annað mark að koma hérna. Martínez. Það er annars Nei, síðans. þetta var yfir. Já, ég var með Viggo yfir 4,5. Já, Það lítur vel út. Vel gert Viggo. Já, við komum þessu í þægilegt fórskott í hálfleika við skorum í þessari lokasókn 14-10, 5 marka betri en 4. Hárrétt. Sjá, Gísli. Já. Gísli. Gísli á þetta, það er ekki sjálfsbörg í handbolta. Það er ekki sjálfsmark. Það er ekki sjálfsbörg í handbolta, Gísli á þetta. Gísli, ok. Gísli Þorgeir. Já, Varinn, blessinur. Gísli Þorgeir. Gísli. Þetta var rosa því að í fótbolta er þetta sjálfsmark. Já, já. En Stöngin boltinn á leiðinni frá marki og inn. Sjáðu hérna, sjáðu. Stöngin út. Já, Gísli á þetta bara. Þannig að þetta... Jétin vinnur. Það er ekki sjálfsmark. Þetta er náttúrulega áhugavert. Halldór, sáttur við 5 marka vorustu að erfiðar og helst? Þetta var aðeins erfiðara en svona svo þegar þetta fór að smetla á mér þá erum við bara búin að trítla og þægilega fram úr þeim og vonandi rúlar hann liðinu hérna í seinni hálfleik og leifir, þú veist, bara manni svo Viggo að hvíla, menn kannski fer þetta vel í kvöld og þá þurfum við stint lið þarna á móti. Hvernig er það? Ef þeir vinna, ef við fyrst þá erum við í öðra seti. Við getum bara lent, þú veist, að því gefnu að þetta sé Slóvenía Króatía sem þetta ræðst allt. Já. Þá erum við bara að fara að lenda í 3. eða 1. Þá er annarsætið að chance, sko. Já, þannig að vinnum þetta ennur riðil eða bara... Já, það er ekki nema grænhöðar. 2-1 Leicester. 2-1 Leicester. Rúta og Ég sagði þér þetta. Nei, ég reyndi að sagði þetta, mútið ég það. En hérna, sko, það er nefnilega... Sigurinn er komin, hver er það aftur? Sigurinn, síðastu marki fyrir áleik er... Viktor Örn Gunnarsson. Já. Það sagði Gísli Þorgeir, vel gert Viktor Örn Gunnarsson, þú átt ammo og pretty very bandi við þig á Instagram. Sigur og Atli, þetta er hárrétt, alveg ræða hjá Nistur í hálfleik, þetta er 47. og 50. mínútu. Já, strákar, það er eitt bílaður riðillan í handboltanum. Þar sem að þetta lúkkar eins og einhver fótboltakeppni, því að Brasilia og Portugal eru fyrir ofan Noreg og Svíþjóð. Ótrúlegt. Ég held að þetta sé klárt. Já, þetta er búið. Já, þetta er búið, já. Þannig að Svíþjóð... Ég er að segja að þeir eru að spila núna, en ég held að sko, þetta breytist ekki neitt, sko, því að sko, Noregur og Svíþjóð... Já, þau geta ekki komið. Nei, ég segja, þau geta bæði jafna Brasilíu, en þau eru náttúrulega með innbyrðis á því bæði lið. Já. Sem segir að þetta format er hárrétt. Já. Já, þetta er, þú veist, þetta lúkkar eins og eitthvað ekki handboltamót. Þetta er rosa. Þegar sko Spánn eru næstnæðstir, þetta er alls ekki, ok, það er reyndar kannski eina sem að... Nei, ég meina sko, Noregur, Svíþjóð og Spánn, þetta eru svona top 6 þjóðir í heiminum. Enda þetta í sama mittirilnum. Og hvoru, enginn að það kemst áfram. Þetta er svo skemmtilegt. Þetta er svo skemmtilegt. Ef við vinnur reyðin, getum við fengið eitthvað þessu? Nei, við fáum alltaf Ungverjaland. Þetta er hinn brakketin. Og við hefum ekki þetta fengið í undanúrslitum heldur. Það hefur verið geðveitt að fá eitthvað þessu. Nei, þá myndum við fá frakkana. Já. En Danirni, þeir eru bara að fara, þeir fá brassana. Og svo fá þá Portugal eða Þýskaland í undanúrslitum. Já. Þeir eru bara að fara að labba. Þetta er bara rölt, danst rölt. Rölt í úrslitaleikinum á móti frökkunum. Þetta er köfa. Já. Ég ætla að leifa stórustrákunum aðeins þeir nafnið þú situr. Já, ég fer ekki að tegjur mér. Benedikt Erlingsson að vinna upp í einhverja skuld með að leika í parkauðlýsingum. Sjáum að vera að fara í stöðuna. Tetti var að hóta að hella niður. Kíkja þess á hvað var check over.
Hvað gerist? Stóð ekki markið Ísland? Var... Nei, já, er það að tala með Lester? Já. Það er ennþá 2-1, já, ok. Stóð allt saman. Ekki Ó, að vera að Kanús. tala um í þessum hérna gisk. Fréttaritana með allt upp á 10. Já, þetta var... Já, fyrir ekki. Við skulum kíkja á NFL-pikkin hjá naflanum. Heldur betur, þetta er hérna Veislan hefst í kvöld og við byrjum á leik Philadelphia Eagles á móti Washington og ég held að Eagles sé að fara að taka þann leik bara svona, þú veist, jú, NFL-ið er einhvern veginn, þetta endar oftast með einhverju dramatík og sérstaklega í þessu, en Philly bara, þú veist, þeir eru með Saquon Barkley sem eru að fara að hlaupa mikið og ég held að þeir sem fara að taka þetta sjáum sem bilderinn, leikur kvöldsins er auðvitað Buffalo Bills, Kansas City Chiefs, ég held að svona fleiri séu spenntari fyrir honum. Hann er setni í leikurinn, svona betra fyrir þig, hann er 11:30, taka vampíruvættina. Ég er spenntur fyrir NFL þegar að grænleitingarnir fá lið í NFL. Já, það Ég bara held að vera í geðveikt. Það er rosalega. Kulusuk Eskimos koma ljónharðirinn í deildina. Þeir segja að þú sért ekki sá besti í söllu saman. Það er að segja að þú hafið unnið klósettskálina í NFL-inni í ár. Já, lítið Hafþór Karlsson, við erum þetta saman í fantasy-deild og þetta er svona, ég vann fyrsta árið, þetta er dynasty-deild og það var svolítið tjaldað til einna nætur þar. Já, en þú getur ennþá unnið forsetabyggarinn. Já, ég tók klósettskálina, það er svona forsetabyggarinn. Það vilt frekar vinna það. Já, ef við kannski bara kíkjum á hvað er að gerast í öðrum íþrótt. Það er náttúrulega fleiri leikir í gangi núna. Þú kannski kíkir á handboltan fyrir mig. Hvað er að gerast þarna í öðrum leikjum í handboltanum? Það er ennþá markalaust hjá Crystal Palace og Brentford í Suður-Lundunum. Nú í Norður-Lundunum eru Tottenham að tapa og heimavelli fyrir Leicester. Leicester komin í 2-1 eftir að snúið svo við Rayo Vallecano og unnu Girona 2-1. Girona eiga algjört skýta tímabil. Í Þýskalandi Hoffenheim að tapa á heimavelli fyrir Eintracht Frankfurt að urðu fyrir miklu áfalli þegar Marmús fór. AC Milan með rosalegan sigur í dag, voru 2-1 undir á 90. mínútu, snéruðu þessu við. Ég laka nú til að sjá hvort að Suzuki markvörður Parma fengið að skrá sem sjálfsmark í lokin. Nei, hann fekk ekki. Það var Chukwueze sem skoraði markið. Reinders jafnaði í 2-2 út í Nessi og Róma er að gera 1-1 jafntefli. Brest, já, Jullu kallar hann úti. Brest er að vinna. Já, er að vinna. Og mínir menn í sófanum eru þá sáttir. Já, það gleður. Alvöru Jullu kallar þar og Brestarannir að vinna. Eigum við að setja Hjörvar á markaskorara United Fulham? Já. Það er, ég skoða maður Stanleik, það er fyrst að vera minna. Er ekki alltaf það fara örugt. Bruno is from Sporting like Cristiano. Það er hann Bruno. Þetta finnir sjónum á móti Rangers þegar að Bretlandsæjar eru rauðar. Já. Þetta er eini maðurinn sem getur klárað. Já, þetta er alveg proffa finnis. Já, proffa finnis, vel orðað þarna. Nú, annars er ekkit eitthvað rosalega mikið að vera í þessu öllu saman. Nei. Hálfleiksbetti í handboltanum. Við sjáum auðvitað í rauninni, þú veist, leikurinn var í rauninni jafn framan af og það er ekki fyrir í stöðunni 9-9 sem við förum að sigla svolítið fram úr, en við hljótum nú svolítið að svona grípa mómenti núna og bara ganga frá þessum leik bara mjög samfræði. Ísland, hvað er skora mörg? Hvað er búin að skora núna? 20, nei, 5? Já, við erum 15. 15. Þú veist í hvað, 34,5? Já, það er farið. Það er farið. En ég tífaldaði peningana mína á Viktor Gísla. Já, það var rosalega. Og þurftir ekki langa tíma til þess, heldur. Hvað er það að sjá þarna? Hvað er það að sjá? Það er sko... Ísland... Hvað er línan á fjöldi marka? Við halda þess á... 32,5. Heldur, ef við fara undir hérna 32,5. Heldur Ísland skora ekki meir en 17 mark setna? Jú, ég held að núna sleppa menn svolítið beislinu og ekki bara fara yfir. Það er miklu skemmtilega bett. Yfir 32,5. Já, förum yfir, það er skemmtilega. Nú keyra menn svolítið á þetta og jafnvel þá bara við hérna herðu neturnar á borðið og allt það. Þetta er Sjáum við þetta í útsendingu eða? Sjáum við, þetta er Já. Setja skjáskúta af þessu á Já, það? Já. Fjöldi, Teddy, hvernig líst þér á þetta? Hvað? Sirksig úr segja menn. Já.
Akkur Teddy svona pirraður út í Lóa Geirs Gísli Jörgens Ísverðingur Það er eitthvað búið að Sverringurinn gerir Grára bíf Margrá Já. Segir það í fjölmiðlum við á en Já, Love that guy það er allir vinir þegar að kveikt á myndaðalunni Já, nákvæmlega þetta er góð Terry Gring En getum við svona kannski áður en leikurinn byrjar hérna í seinni hálfleik fengið svona að þú Já, þetta er þungur á United Já líktir svolítið hérna bara veru okkar á HM við El Guapo Já, heyrðu Getum við spilað það bólis? Nei, sem ég var að sína áðan bara svona svo við fáum hérna 50 sekundna rólega heitt Ég var að segja að þú veist það eiga allir sitt El Guapo og fyrir suma er að eiga erfitt með að lesa er þeirra El Guapo fyrir aðra er hrættu við að vera einn í myrkri þeirra El Guapo en okkar El Guapo er HM í handbolta við getum ekkert að HM en við slum sjá hvernig þetta er gert í myndinni Three Amigos frá árinu 1986 en það er 40 ára gömul mynd reyndar já, við slum sjá hvernig All of us have an El Guapo to face someday. For some, shyness might be their El Guapo. For others, a lack of education might be their El Guapo. For us, El Guapo is the big dangerous guy who wants to kill us. But as sure as my name is Lucky Day, the people of Santa Poco can conquer their own personal El Guapo, who also happens to be the actual El Guapo. We want to defend ourselves. But how? By using the skills and the talents of the people of Santa Poco. já, This is not a town of weaklings. You can turn your skills against El Guapo. nákvæmlega og í hverju eru þið góðir í hverju eru What is it that this town really does well? hvað gerið þið vel hvað gerið þið vel spyr hann We can sew. já, við getum sauma Remember our film Amigos, Amigos, Amigos? mun eftir myndir okkur Amigos Remember what we did in that movie? og svo saumaður eitthvað og bara til að fara yfir þetta þannig að fólk þurfi ekki að horfa á alla Three Amigos þá sigra Three Amigos og fólki í Santa Poco verður frjálst og er laust við El Guapo nú hér sjáum við sóknarleikinni okkur Viggo er markaðastur er eitthvað annað sem kemur á óstrókar Nei, þetta er nú bara að dreifast vel eins og maður bjóst við. Það er kannski selfisingarnir áttar eftir útróttar. Teitur Örn og Haukur Þrastarsson. Kannski þeirra frammeist að fyrst og fremst er í vonbrigði. Í mótinu þá eða bara í þessu leik? Já, alveg í þessu leik og svona allan að Teitur í mótinu. Hann er ekki búinn að koma nógu vel inn í þetta og Haukur svona ekkert fengið neitt rosalega mikið sens en fara að byrja þennan leik og hann er ekki búinn að nýta það tækifæri nægilega vel. En þessi strákur Ég held nefnilega að hér sé verið að ræna mann titlinum úrsendingur ársins 2025 með því að setja ekki þósnilega inn á. Hann hefði getað farið með okkur yfir krótana og þá að gefa honum 30 mínútur og það á að þjálfa upp sjálfsöryggi hjá svona mönnum sko. Já, við erum þá stödd í hálfleik gera samlega, þetta er stór og stæðilegur strákur hvað upp á 2.05 Já, stór strákur og það væri gaman að sjá hann spila, ég er alveg samlega því ég vil sjá hann spila, við erum að veltaði fyrir sig hvernig á að sækja meiri peninga ég var að fara á Tottenham bara svona, hefur þú trúið Teddy? Bara svona, bara til að hjálpa fólki að græða einhvern smá pening Já, þú veist, ég er að valjú í því sko og að fara á Tottenham Já, 5.50, já, auðvitað gerir það væri asnað, þetta fara ekki á Tottenham Mikið vona ég að klikki eins og staðan er núna, þá er Tottenham að svoast nýri 15. seti Já, þetta er nefnilega annars konar vandræðum Nú, það er þannig að Ísland er að fara að kepp er semst að fara að halda heimsmeistaramótið 2031 það er að segja ef að Ísland verður ennþá til árið 2031 Vitum ekkert það og ég er farin að gæla við að við verðum ekkert lengur til ég er alveg til að taka seinni hálfleikinn í mínu lífi sem Bandaríkjamaður Mér langar alveg til að skipta Verður ekki þá bara Já, bara eitt líf Verður ekki riðill bara í Boston eða eitthvað Ég verð bara Vá, það er því rosalega Já, bara eitt líf Það er rosalega að vera Bandaríkjamaður svona undir lókin Já, prófa það Dóri, þú var alveg til ég að vera Bandaríkjamaður í nokkur ár
Já, ég náttúrulega pabbi minn var kallað Dóri Kani í Englanda og hann sko var hluti af þessum svona seinni hóp Vestur-Íslendinga sem flutt út í kringum loftlega ævintýrið. Bjó fyrstu 8 ára ævisinnar í New York sko. Æfiði fútbol og bara á Long Island sko. Það með grænakortið? Hann fættur í Ameríku? Hann fættist í Íslandi, flutti hérna, systir hans með grænakortið fættist í Ameríku og hérna, það er algjört vesen að halda við eða allra, hérna ég laði sko, hún þarf en hún gerir það, en já, hann að það er kana sláttur í mér sko og hérna, og ég er veikur fyrir þessu sko. Þú voru 40 ára þessu ári? Rétt. Þú voru til að taka seinni 40 ári sem bandaríkjamaður? Seinni 35. Já, en ég var líka til í að taka sem þjóðveri. Já. Skilabóð. Ok. Klúra víti á Brentford. Já, við sjáum til hvort ef Ísland verður ennþá til 2031 þá erum við að fara að halda heimsmeistaramót í höll sem líklega verður byggð í Laugardalnum. Hvað gerir hérna Donald J þegar hann er búin að taka úr yfir? Hann fyrst fyrir hann á drekasvæðið og Drill Baby Drill Drill Baby Drill, það er liquid oil allstaðar inn undir okkur sko. Liquid gold. Liquid gold fyrir ég Liquid gold. Þannig að það verður við munum virkja. Veljið mannleiksins RÚV stjörnurappið allir út á landi veljið gæjan úr bænum ykkar Mosó Þorsteinn hann er ekki komin inn á en fær hann ekki að starta það með það? Jú, hann fær að spila sér yfir 32 mörk ég er ekki að sjá það sko. Þú erum að byrja strákar Ammo að hann skora fyrsta markið í seinni er þú seint? Já, hann er byrjar og gera Ammo, fyrsta mark í seinni við byrjum með bolta, við erum fljótur Ammo, Orri Dagur-Óli, Orri ok og sjá, Ísland 15, Argentína 10 þetta kom öll nöfnin inn wow. Býtu, sko, ég átta mig ekki alveg á vaxtalagi Teitt, sko, þeir segja hann taki 180 back. Já, hann er stæðilugur. Já, þetta er svona svakalegt bak, sko. Það er svona ekki power í honum, sko. En hann kannski fallegur á velli. Holningin á vellinum er glæsi, ég er alveg samlega, þetta er glæsileg holning á mannum. Gísli, Þorgeir. Já. Búið. Gísli, Þorgeir. Líka Teitur, það var erfitt að spila mótum, hann var svo fastur. Það var alveg saman hvar skaut, það var alltaf líklegur til að Brian Mbuemo skorar á víti, ætli að vera retake. Hann hefur fært sig af línunni, Dean Henderson. Þetta er svona hljómar þannig, ef ég lesi aðstæður þannig. Þetta er áhuga. Herru, sjáu þið hver er komin hann að byrja að rýta mönnum? Engin annar en Einar Þorsteinn. Já, herru, ok. The bear is alive. Bældi, skýrður eftir borgarstjórnum í Reykjavík sem að núna heldur betur að taka til í Reykjavík með þetta Build Back Better program sín. Það er ótrúið, þú býrði þannig og þú bara ert að vera að vitna þessu, Dóri. Já, ég er endar með útsýnundi Kópavog, sko, hann að Skerjafirðinum, sko, hann að Býttu bara í Fossvogin? Séð ekki allt, sko. Í Fossvogin? Ég er í Skerjafirðinum. Já, hvert er útsýnið? Í Vesturbæ Kópavogs. Já, ég segi yfir Fossvogin þá. Nei, á Sky Lagoon og þetta allt. Og þessi sko brú sem við verðum að deilum, ég náttúrulega, ef hún mun þjónusta einhvern, er það ég. Þú serði yfir til mín örglega heima frá þér. Ert þú í Vestur Kópavogi? Já, Vestur Kópavogur er frábært sagði. Heldur betur, sammála því. Allir sammála því hér á þessu borði. Ísland að vinna 16-10. Þeir í vessinni, er ekki Argentínumenn sem eiga eina sendingu og voru að skjóta. Það kom inn Einar Þorsteinn er að mölla þeim saman hann. Fyrsta marki seinni, Ammo Baldvin Jónsson. Þetta er alveg nafn, ekki kjafta. Er þetta tengd að það í Bjarna Ben? Er þetta sá eða? Nei, þetta er ekki sá. Þetta er ekki sá. Þetta er ekki sá, þetta er ekki sá, en þetta er ógeðslega flott nafn. Baldvin Jónsson. Já, gott. Stílhreint. Já. Ég fæst alltaf að vorkjana einu liðinu að það skorar ekki margar sóknir. Hvað erum við á? 7-1 runni? Það er rann eitt Óðinn. Þetta er komin! Yes! Óðinn! Já, þetta er ekki 10 stuður eins og ég hendi, sko.
Nei, það er rétt. Bjarki Viðarsson mættir. Hæ, snillingar komin, hann mættur á chatið. Ég myndi gott að sjá. Hjúkkett, maður fann að hafa ágjur. Það litlu sigurarnir í þessu. Já, það bara þannig. Þeir telja. Já, þannig hann Óðinn. Afi minn Baldur Jónsson. Heitir afiðin Baldur Jónsson? Nei, afi þess að gausa. Það the real Baldur Jónsson. Ég hitt hann daglega, hann fer alltaf í saman bakari og ég bara alnafni. Hann seldi Guðna Bergsson til dóttina. Hann var bara gegnum Ungfrú Ísland. Hann var framkvæmdastjóri Ungfrú Ísland og svo mætti einhver töffariðan til Íslands á Ungfrú Ísland, einhver breyti og sagði bara, heyrðu, ég með geðugan varnamann ef þú þekkir í Breitlandi. Guðni til dóttina. Það svoleiðis? Já, þetta stutt útgáfan. Þetta cirka svona. 17:10 Íslandi í vil og þetta svona alltaf leita í það sem við heldum fyrir leik að við myndum vinna hann leik með svona 12 mörkum eða eitthvað slíkt. Dóri DNA fyrir línumaður, Teddy Ponsa fyrir línumaður og Naflin fyrir vinstri hornamaður. Hjá mér var svolítið á miðjunni. Nei. Ég vil að sjá á miðjunni að dreifa. Saldra spilinu. Taka kæru og fara inn á skittu. Dóri, lýstu aðeins leiknum fyrir mig. Hvað meinar þau? Bara svo væri bara Einar Jónsson. Já, þú þarf að gafi, heyrðu, frábært, einmitt við sáum Orra ástöðandi hérna með 100% skotnýtingu í lauma sér hérna inn og hann náttúrulega ekkert að frétta núna, þú veist. Við erum bara bakað hennar leik, Snorri ætlar ekki, býtu hverjir eru komnir út treyju og í treyju, þetta að sjá það eða? Býtu, Steini Lele, hann ennþá bara í hérna. Ég veit það. Steini Lele? Hann ætlar að hafa, hann búin að setja hann í rullukrabul. Steini Lele komin í rullukrabul. Steini Lele, þetta var bara að fæðast. Já, shit. Steini Lele. Þú er að skrá þetta, það er ykkur að stela þessu. Eigna mér þetta. Já. Herru, þeir eru að hneykslast núna á dóm, þetta er mjög myndalög maður, ég segi það að skrifa og þú veist, hann er dularfullur líka og hann er með þetta allt sko. 7,5 Mér finnst þessi líka myndalegur, þjálfari Argentínu. Á sinn hátt. Ég hef oft sagt það að mér finnst svona, þeir gaurar með hvað mest sexapíl eru svona feiti gaurar í litlum sundskýlum sem mæta, þú veist, svona vel fullorðnir sem mæta og sita bara á okkur litlum, var það Janus? Og svona bumba lafir hann svona yfir strengin og þeir sita bara úti í sundi og góður í stegi bara, hérna, og ég hugsa bara, minnst það bara svona vera kynorka flæðandi frá þeim, sko. Það þetta sjálfströss sem þú, það það sem þú veitast eftir í kallmönnum. Herru, menn að tvista boltanum svo vel, sko. Góð mark. Twist and turn. Hvernig hafa Bjarki Viðarsson að mæti í Dogsson? Er hann í hérna... Er þetta Jeppakall 69? Ef við erum að tala um hann meistara? Sko, Hjörvar Hafliðason er mættur aftur og við erum búin að fá okkur 1, setja 2. Já, takk. Þú veit. Komum það vel. Stundum eins og Ímir sé bara með 1 auga eins og svona kíklópi og hérna, það er rosa. Er hann ekkert kallað það? Cyclop. Ég hef ekki heyrt það. Herru, það er hérna... Afi minni Jón Baldvin, Sigurgísli Jörgen. Já, bara til að hafa mikið með það. Já. Hann er hetja í Baltíkinu, sko. Ég fer stundum í Baltíkinu. Ég er afans Jón Baldvin. Já, ég held að þessi strákur sé nú engum aðalsettum. Afi minni Jón Baldvin. Býtu, er hann Glúmsson? Svona á að gera þetta. Já, nákvæmlega. Seta bara Janustad. Ég held alltaf að Janustad tækir svona 140 bekk. Það taka allir handboltamenn mikið í bekk. Hann gerir það. Pottit, allir handboltamenn taka mikið í bekk. Þeir elskar lifta. En talandi Jón Baldvin, er ekki Ingóma Sónara svona feskasta sem við séum í pólitíkinni hérna, síðust ár? Glúmur. Já, Glúmur. Í fórsetarframboðinu. Það var í Alþingi, hérna, var ekki Alþingiskosningan 21? Ég ætti að vera eitthvað svona fórsetardæmi. En hvað er margir í handbolt sem getur skotið með báðum höndum? Er það ekki mjög óalgengt? Þó getur enginn, af því þú þarft að... Baldvin Jónsson hérna, ætla að senda ammælisköður á BB King, Bjarni Ben á ammæli dag. Já, sjálfsögðu. Hann er 55 ára gamall. Já, sendir skila kveðu Baldvin frá Hánsson. Ég ætla að senda honum SMS. Já. Sæll frendi. Herru, var hann að klúðra fucking Einar Þorsteinsson? Aha. Einar, you had one fucking chance. Fekk hann ekki fríkast eða eitthvað? Já, en svo fór hann í skiptingur. Já, þetta, hann alltaf spila ekki sóknum. Já,
Þetta við þekkjum Bjarni Ben á afmæli í dag, Háká á afmæli í dag, Jose Mourinho á afmæli í dag. Þetta svakalegu dagur. Til hamingju með daginn Hjörvar. Já, þetta 55 ára félagið, Háká 55 ára í dag. Já. Býtu jafngamall, býtu sama dag og Bjarni Ben, stofnað. Já. Þetta hérna... Það rosalegt. Það eru tvær stofnanir í íslensku samfélagi þarna. 21-12. Þarna besta vinkonunar Áslaugar Örnu. Hver er þetta? Vinkona mín. Ég bara svo gaman. Hvernig get ég glimt? Silja. Þetta hræðilegt fyrir fólk að heyra þetta. Já. Ég leita okkur átt niður. Ég var að horfa eitthvað annað. Sorry. Já. En já, þetta er ekki bara einn maður sem getur kastað með báðum í handbolta, Ólafur Brimi Stefánsson. Það er hérna kóngurinn, hann Ekki gleyma Andriu Stelmókas. Ég ekki að tala um svona eitthvað svona sem Ekki gleyma þeim meistara. Já, þeir eru ekki margir. Nei. Nú er ég svo forvitinn, sko, ég er spáðið að fara... Ég býta hans, ég skal finna þetta. Ætla að finna þetta fyrir mig. Dóri, hvernig líst þér á þetta, svona hvernig búið að vera síðustu mínúturnar? Meina þetta er bara solid íslensku sigur en meina þú veist og svo er leikur búinn og við vitum ekki, málið við erum ekki komnir með svar eftir hennar leik sko. Það er það sem hræði mig hérna sko. Að ég aftur að ganga út hérna, ég bráðviltur og ég gekk inn. Já. Við verðum í myrkrinu. Þar til, já. Janus. Maður var að skoða að fara hann yfir 2,5 en maður hætti við það, maður hefði ekki... Er þetta þessi hérna? Já, þetta er Silja. Þetta er ekki Silja? Jú. Hver er þessi? Já, vinkona Áslaugar. Já, ég vissi það. En er þetta ekki hérna þessi sjálfstæðistelpa? Ingveldur? Herru, þeir eru skrýtni núna. Það er bara málið við erum búin að vera hérna allt mótið að bara tala við þekkjum allir í stúkunni svo allt í hennu þekkjum við eitthvað. Ríu fullóni maður, er þetta ekki hérna sjálfstæðiskonan að það maður? Já. Hérna sjálfstæðiskvísir. Dóri er að koma hérna á röngum fórsetum, hún að plata þér á röngum fórsetum. Já, erðu, nei! Sláin! Þetta er alltaf mark, sláin er alltaf mark. Já, þá er þetta aftur í slána, það er þetta rétt. Sláin er alltaf inni. Það er fægt. That's just physics, man. Já, þetta er... Sláin. Þetta fyrir aftur í slána. Nei, það fór ekki eftir í slána. Nei. Ég var að putta. En það er þess að kent bara, er ekki bara fyrsta dómarnámskeið, það fyrir 2 ári í slána, þá er það alltaf mark. Sláin er alltaf, en þetta var náttúrulega ekki sláin. Þeir eru að skoða þetta er skemmtilegt. Hvaðan eru boltarnir spilaðir í handbolta núna? Hvað sér þau? Hvaðan eru boltarnir? Þetta er ekki Addarsboltar, Þetta er ekki... Molten. Var þetta í gangi? Ég tóð nú ekki þegar ég var að spila. Molten? Select voru... Já, Select eru kóngarnir. Ég er að kaupa svolítið Select bolta á mitt heimili, sko. Já, þetta er bara mark, ég um þetta. Þú var slagir við þessu marki. Ekki ykkur fleiri þarna? Þetta var ekki mark, eða? Það var ekki mark. Nei. Það var nefnilega alls ekki mark. Þetta er maður að segja frá því að hann fengi rautt spjald í handbolta við að fara óvart í andlitið á naflanum. Já. Það er hérna... Menn gera það ekki, það er bara beitt í... Út í óþægilegri hæð, þú ert að taka mótið, þá ertu bara alltaf í vanert í kassanum á ykkur. Já, það er bara beint rautt. Grillið á naflanum. Eigum að setja næstu íslensku 2 mínúturnar ammó? Já. Ef ég ger eitthvað skemmtilegt. Fíla. Næstu íslensku 2 mínúturnar... Teitur! Ammunition. Hann þarf 1 í viðbót. Teitur lítur samt út eins og gaur sem er drepinn feitt í Game of Thrones. Veitu hvað að tala um? He went to see the Lord of the Huckleberry og hann tekið með einhverju sverði. Næstu 2 mínúturnar á Einar Þorsteinn Elvar Elliði í mér. Já, vel gert. Er hann hérna Bolton? Lord Bolton. Nei, hann er sonurinn hann. Já. Geðsjúklingurinn hann. Meira eitthvað svona gaur sem berst ekki, sko. Er bara ekki fínni skikki, sko. Því hann er svo prúður eitthvað neginn, sko. Og sjá, Argentínumenn í tómum vandræðum finna ekki smugu á íslensku vörninni. Sérðu, Janus segir bara hætt að vera kettling og bara mass. Þarna sagði hann eins og hann sagði no mass. Þeir eru alltaf næsir. Vantar indjónana í Argentínu. Þetta er Maradona-kyn. Já. Þetta eru bara einhverju spænskir. Aron Pálmarsson að geispa, það er alltaf gott tíma. Mér sýndist Þorsteinn að gera sér klára. Serðu? Steini Lele. Unleash. Ég nenni ekki hans alltaf settur inn og 10 yfir. Er þetta hettustrýpur eða er þetta... Þetta er hérna Gunni Mall.
Gunni Mall hefur þetta til. tekið þetta sko. Hann er toppstandi svo. Hann er í toppstandi. Hann er ágætastandi svo. Hann má eiga það. Hann hefur líka fyrir í. Hann er líka búin að gera... Voru þetta 2? Já, Elvar 2 búið. Elvar 2 búið. En Gunni Mall er náttúrulega búin að gera gríðarlega mikið fyrir feit menninguna á landinu og hérna hann hlær og hann er náttúrulega mikið að kenna að gera feits. En sko þurfa allir núna læra menn bara þá feitin eða þurfa menn að læra allir hárgreiðslubakkar? Þú verður bara barbers. Sonu minn er byrjaður að klippa stráka Emma og það er bara að vera að gera low tapered fade og svona. Hann vil ekkert fara eitthvað í 3-5 ára námi. Nei, ég er að segja bara að græða monni núna. Það er ekki að vera fasteignarsali eða? Það er hægt að færð fade eina fasteign í Vesturkópavogi. En ég meina klippara sem eru handboltamenn, ég meina það er Agnar Smári, Úlfar Mónsi, Gunni Mall, Símon Mikael Guðjónsson. Já, en þú veist, það er ekki Guðjónvalur, skilur. Nei, Guðjónvalur er alltaf að þjálfa gúmmisbakk. Já. Þetta eru hárgreiðslumenn og fasteignarsali. Og toppleikmenn. Já, Orri. Hvað var línan á hann aftur? Nú þurfum við að fá Steven inn á. Var hann ekki 4-5 eða? Dóri, nær að kalla Steven inn og þú ert búin að kalla Þorstein inn á. Nú þurfum við Steven. Steven mistaði einhverju flugvél og ég held að Snorri bara, þú veist, hann var aldrei að fara að spila eftir það. Það var senkað einhverju vél eða. Já, það var einhverju misskilning. Það var allavega að Snorri var ekki hearing it, sko. Nei. Bullshit. Þannig að hann færar hann út og... Býtu það, þeir eru búin að setja en lengsta Argentínumann heimsins. Þetta var svona Argentín. Já, þetta var fyrir Míleil, sko. Þetta var gegn verðbólgunni, þessi svo. Þetta var þessi freestyle handbolti sem þú búin að vera að bíða eftir. Þetta var gott. Þetta var mjög vel gert. Björgvin Páll er rakaður, það var ekki búin að koma inn á þetta. Greinilega mikið áfall fyrir handboltasamfélagið. Hvað vantar hérna 9 mörk? Ammo, næstu 2 myndur Daniel Mattíasson. Þetta er greinilega leikmaður. Þetta er hérna Daniel Finns Mattíasson. Já, leiknismadur. Leiknisstjarnan. Sem fór í Stjörnuna. Einmitt. Daniel, þú átt Ammo. Já, Nína, það er dottið! Það er dottið! Er þetta dottið? Já. Það held ég. Er þetta eitthvað remix? Þeir eru ekki með heitatón. Nei, hann er ekki með heitatón. Það er að spila eitthvað að geða skemmtilegt hérna. Óle, já, nú heyrir maður í sér. Þetta er miklu betra. Nú er ég tilbúin að tala um hennar leikmaður í alvöru. Pæli að þurfa að rífa sig í gang maður með eitthvað fólk sem er svo þund og búið að drekka svo mikið undan þetta dagaðan í stúkunni að það eru annarkvæm maður að æla fram á gangi. Já, allir liðið sem mætti á Króatíuleikin. Ég er búin að sjá ljósmyndir af mönnum hana frá Seffanum og annað og það er... Nei, heyrðu þessi lakin maður. Seffanum, hvað, já. Og það er stemning á íslenska... Íslendingunum að núti, sko. Hann og Hjammi voru að hella í sig saman hann. Herru, skiptum hendur og allt. Það held ég að vel gert hjá Gísla með 4 mörk. Steven er að koma inn á. Steven Tópar Valensi er að koma inn á. Já, það fyrir að Orri, það dettur ekki. 2-0 Brentford kemur Sjati og Brentford að vinna Lundunarslaginn þar. Hvað var lína með Tate? 2? Já, yfir 1,5. Já, það er náttúrulega alveg bara gefins penningur. Herru, ok, Steven er að koma inn á og Þorsteinn og Orri út af. Þeir hefðu getað verið með svolítið vel portugalst. Já. En náttúrulega þeir spila á sömu stöðu. Já, það er erfitt. Ekki nema að negla Steven bara fyrir óðinn í hægra hóti. Já, það er klassíker. Ultimate humiliation. Sko, hérna Steven á ættir að reykja til Kólumbíu, ekki? Jú. Já. Er handbolti í Kólumbíu? Nei. Ekki hef ég heyrt af því allavega. Eða þú veist, þeir eru ekki allan ekki hátt skrifað. Nei. Þetta er Argentínu og Brasilia, þeir haldi uppi heiðri Suður-Ameríku. Er þá Steven og Geir Ólafs miklu vinnir? Geir Ólafs þetta svona svolítið verið. Já. Allir Kólumbíu og Íslandi. Það er rosa Kólumbíu tenging á Íslandi. Já, var ekki Hrafn, hvað myndi gera maður? Gunnlaugsson. Gunnlaugsson, hann. Náttúrulega hefur líka sterkar tengi og tengdaði dóttur okkur frá Kólumbíu. Já. Þannig að það eru margar tengingar við vinn okkar í Kólumbíu. Nú, hann er komin í mestur áttina Steven. Hitti eins og Hrafn Gunnlaugsson fullur og... Herru, og er þetta ekki Steini? Jó, Stóri maður. Steini Lele. Já. Hver er pappans? Einhvern frægum ósöndum. En hann á bróður sem er jafnstór og er í 3. og í landsliðinu og bara... Örfendur og svo hann systur sem var á... Herru, hann geigaði. Allt í góðu Steini. Við vitum... Kúlu á bólubjöleikun. Já, einmitt. Já, ég vissi það.
Þannig að þetta alveg tröll að gena það í þessari fjölskyldu. En hann klúðraði sko. Já, það nefnilega þreytt sko fyrir mig og Steven veðmáli það Steini aldrei fara að gefa hann. Loksist þegar hann fara að spila, það var bara að fara að bomba markið. Já, það. Hey! Herru, hvað? Skref? Gefðu boltar í hotni, drengur. Þetta var ömulegu dómur. Peppið hann, skjóta meira á segja núna sko. Baron Trump komin inn á segja gárungarnir á chatinu. Það er væntanlega að tala okkar mann úr Mosó. Baron Trump. Baron Trump. Já. Hvernig var sú tenging áttu? Já, bara stór. Risastór. Nú, hvað er Baron Trump ár? Hann er 205-206 ekkulis. Hvað er hann gamall? Hann er fættur 2006. Já. Er hann eina barn þeirra saman, eða? Já, þeirra tökja, vel hann, bara hann. Sem var ég að lesa eitthvað, 13 ára gaur í Barcelona sem er, í körfubolta, sko, sem farin að fá séns sem er, 209, sko. Já. 13, sko. Já. Sko, 17 ára gaurar í dag, 17 ára gaurar í dag eru vaksnir eins og 23 ára fyrir 25 ára síðan. Þú veist, gaurar eru bara klárir. Sko við. Já. Sjáum Mosóbrósan með þakkið ætlar af höllin Þetta er sneið. Þetta er bara, ég veit alveg hvernig, ég sé sneið, ég þekki sneiðar þegar ég sé þar og þetta er sneið. Það er reiður. Þannig er stemning, maður. Þannig er hann bara að segja. Þannig er bláa hafið. Þetta er bláa hafið, þetta er sérsveiti. Djúvöldin, þetta endist bara í viku þetta mót. Þetta endist bara í 3 daga. Það myndi að byrja á mánudeginum á móti Slóveníu. Á miðvikudeginum erum við komnir í undanúrslit. Svo er þetta allt búið á föstudaginn. Þetta er á bóndadaginn sjálf. Þetta var svo tákgrænt fyrir íslenska bóndan að þetta var hrunnið á okkar degi. Steven farið bara í gegn. Steven ætlar ekki í gegn. En já, Steini farið bara hana maður. Býtu. Sérsveitin að taka hóki-póki. Ekki alveg að... Þetta er ekki búið að frábæri. Sérsveitin, sjáu sérsveitin. Hóki-póki. 10-0. Á sérsveitin ansi góð. Ég verð að fá sérsveitin aftur á meðan erum að skora hérna. Herri, var þetta eina þóstur? Já! Það var að þetta. Já, eina þóstur. Lesið. Að maður hafi ekki elt þig líka með Viktor Gísla, þá þetta verið rosalega. Þetta er létta sem að gera. Hvað var ég að fá hérna? 2-1, já, Kristaballas og Brentford. Hvað var ég að halinn hérna? 3,10, 310 eurur. Ég fór ekki svona þungurinn, sko. Það er gæi í Kristaballas sem heitir, sko... Einar Þorsteinn, það var það neðst. Esse. Þeir eru með Esse. Jú, ég fór svona þungur, maður. Herru. 27-17. Já, þetta var rosalega hóki-póki hjá sérsveitinni. Býtu, þið voru að taka bara hvað í gluggan? Janúar, eða? Já. Já, þú farið fram með mér. Romanesei. Já, það myndi nú ekki drepa Þorsteinlega og gefa hann aðeins niður í vinstra hornið. Það er eitthvað sko 3 mörk, það er eitthvað alveg svona... Á 10 mínútur? Ég held að fengi, sko... Alveg góða hálftíma. 25 allavega. Já, ég kalli þetta lúka markinu bara plöðlega það. Já. Kanski á 50. Menn að gera svolítið grína þessu Release the Craig en kommenti hjá okkur. Ég veit það. Sjá okkur eru aggressív. Víti, nei. Release the Craig. Og svo býður hann bara upp á þetta. Þetta shit show. Þegar, sko, ef maður release Craig nú of seint, sko. Þetta upp með þig! Þeir eru svona mætunum alveg. Nei, heyrðu, 3 tapaði boltar og 1 skotvill. Þetta er ekki alveg innkomið. Heyrðu, þú ert að segja, tala þess að þetta sé eins og, hérna, þetta er einhver... Þetta er á þína ábyrgð. Já, hvað meina, Gísli búinn að vera góður í leiknum. Getum ekki fengið all. Lofvörð Slóvena, ætla að eðilegja partíð hjá nákvæmlega. Tjekkum á því, sko, er þetta frá Melania því hún er promises made, promises kept. Þetta er þetta Blasiak, en þetta er ekki frá henni. Þau eru á sama sauðahúsinu. Sko, það var náttúrulega, það pirraði rosalega mikið systkina Baron, eldri, að hann og Melania tölu alltaf saman á slóvensku. Já. Eric Trump og Donald J. Trump Jr. og Ivana voru bara pirruð yfir. Þau tala saman á slóvensku? Já, tala alltaf saman. Og þú sérði alveg á Baron hvað hann er mikill júki. Það er erfitt að impressa hann, það er engin kanjón. Það sem er líka geggja við Donald Trump og maður kynntis þessu fólki öllu bara fyrir sko 20 árum. Í Apprentice. Þá var Ivana, hún var hérna í annari eða 3. seríu og hérna
juniori líka, voru með honum í þessu. Þannig að það kynnti Það var rosalega bretti sería hérna þegar Dennis Rodman var í Ég sjá í Slóvenan, þetta maðurinn sem á að stoppa Króatan á eftir. Já, hann gerir það. Þessi maður gerir það. Eru fyrir dokk út Króat að tapa í kvöld? Já, ætlar það að koma með eitthvað undanúrslit. Ok, það eru svakalega byssur á Teiti, var ég að sjá hana. Já, hann er svaka flóðstöð. Hvenær ætla menn að gera svo hana danska lið og spila ermalust? Það er búið að banna þetta. Það var bannað. Já, hérna, ekki kaupar Já, en manstu þegar að hérna Svíðarnir mættu þarna í smokkabúningunum? Já. Það var töff. Já, það var líka bara svo mikið verið að rífa, make a sense. Já, hvernig? Þetta er 93. Já. Í Globen. Vá, þetta var alvöru mark. Þetta var alvöru mark. Steven. The Kraken er inn á. Hann er bara svona sem er mjólkuferðinu á haustum, hann bara sér ekki hodnið. Það væri náttúrulega ultimate humiliation að vera 9 mörgum yfir, fá síðasta kortrið og svo ertu tekin út af. Það er the ultimate humiliation. Það er helviti vont, sko. Já, það myndi brjóta flesta, held ég. 27-18, þetta eru 10 mínútur eftir. Herðar ammó fyrir þann sem að kallar á réttan síðasta markaskorar fyrir Ísland. Hver skorar síðasta mark Íslands? Við lokum fyrir betti á 58. mínútu. Fágu kaffi, fágu síkó og pæli í loka markaskorarunum fyrir Ísland. Við erum fastir í 27 mörgum. Hver mun break the curse? Ammó, strákar. Ammó, Þorsteinn til hérna varnar. Þetta er kannski ekki alveg, hendar honum ekkert frábælega að vera með Gísla og Teit þarna með sér út í línunni. Nei. Það er ekki alveg verið með Aron. Strákar, hvernig hefði þetta verið þegar Ómar verið með? Þú eru alltaf komin áfram. Er það ekki? Nei, ég veit ekki. Já, það er fínt. Hann er samt verið geggjaður í þessum Króataleik. Hann er bestur í heim. Hans eiginleikar hefur nýst mjög vel þar. Augljóst að Ómar myndi hjálpa okkur alveg heilan helling. Það er svona, þú veist, þá viltu vera með gæja sem geta verið chillar á boltan og valir rétt, sko. Þessi 22, Þessi er ungur. Já, þetta var annar hérna, það var svolítið skemmt. Sérðu, hana, Lord Beckenworth. Lord Beckenworth. Þetta er rétt á svona drepinn. Það er búið að teipa hann vel. Punguru? Já. Og Bjöggi, hann er bara á bekknum. Allir Bjöggi sem búin að spila sín síðasta landsleika. Og gef það í hotni, drengur! Nei! Kraken! Svo svarið það. Hvað er í gangi hérna? Hann er ekki eins og að gefa þessu betti skilur sem á séns. Nei. Sko, þessi markmaður svona Má sjá. leikstjóri frá Argentínu. Þetta er svona hérna, sko. Hvað við? Þetta er ekki. Já, þetta er meira enni, miklu meira. Já. Herðu, Jésús. Síksturinn frá Argentínu. Hann verður allavega að ná einu 2000 marki. Við þurfum bara að kippa Steina Lele út af. Ég er ekki með svona hérna Argentíska leikstjóra. Nei, í huga. Ég hef séð þetta. En þeir eru nú ekki að skora mikið í Argentínumennir. Þeir ættu bara að koma svona 12 mörgum yfir, sko. Já, yfir bara. Nafli líka sett yfir 32,5 hérna á Ísland og það leit mjög vel út og svo er ekki búin að skora núna í einhverju 7 mínútur. Fótur. Sterkur þessi Argentínu, hann hélt bara á Teiti bara eins og einhverju krakka. Þeir eru náttúrulega með pulli af liðið hann í Argentínu, sko. Þeir þurfa bara að senda... Þeir þurfa að fá pólska skólan og gangi gegnum það saman við, eigna sína eigin hlýðarenda mafíu. Já. Svo geta þeir ekki alltaf sendt bara lækninn sinn bara testa, takk, og þá bara dekkum. Það ekki? Nei! Heyrðu. Þetta er alveg... Þorsteinn Leo sjó er einhvern veginn bara, Dóri... Þetta er bara eins og í myndinni, The Kraken var náttúrulega drepinn á endanum, sko. Já, það meina það. Það er bara það sem er að gerast hérna. Og Stephen Greif, hann fær ekki einu sinni séns til innpressaða Snorra því að Steini Lele neitar að gefa. En það er eitthvað búin að biðja Steina Lele um að skjóta, sko. Sko, Stephen er búin að vera bara svona eins og voyeur þarna, hann er bara búin að horfa. Já, hann er bara búin að vera. Hann er aldrei fengið boltan í hótt. Hann er bara... Hann er heldur sterkur, hann er hérna útilinn að berja mönnum. Já. Hann er bakverður, hann er frábær í bakverðinu, sko. Vittu eitt annað sem getur þetta? Hotnamaður sem getur farið og slegist menn. Stefán Rapp. Það var nú eitt hérna í heimsókn hjá einhverjum daginn. Já, Stefán Rapp. Arnar Freyr. Arnar Freyr í FH. Nokko King. Já, Freysi. Hann getur þetta. Þetta er mjög fár í heiminum sem getur þetta. Gerði þetta lískurinn.
Herru, Þorsteinn Leó. Þú voru nú að vera í hotn. Herru, shit. Skref. Herru, shit. Dóri bara farin. Þetta er eitthvað versta. Veitir hvað, veitir hver að sigla vel frá þessu? Hann er Snorri. Okay. Hann er að reyna svo alltaf mikil. Hey, chat, komið með verstu innkomu sem það séð í íþróttum. Give it to me. Bara verstu innkomu sem það hafi séð í íþróttum. Ég er með eitt í gær, það eru fyrstu 5 mínútur hjá Kusanov. Já, úsbyggarinn. Já, gaf mark og var næstu búin að gefa annað og þurfti að redda sig með gulu. Hvað er versta innkomu sem við séð bara? Hver hefur komið inn á og... Þetta þér eitthvað í hughjörur? Já, margar vondar innkomu, sko. Steven Gerrard á móti United þannig að þegar kemur inn á og fær beint rautt. Já, það er þetta geðveikt innkomu. Já, hvað var hann hérna... Já, er það? Ég var ekki búin að lesa þetta. Herru, curse is broken. 28 mörk. Óðinn. Saul Niguez, fyrstileikur með Chelsea. Hvernig var sáleikur? Já, það var einhver algjör, einhver viðbjóður, sko. Það er á rétt hjá hann. AK 45 henni, já. Gerrard, það var ekki Old Trafford, það var á Anfield. Já. Í leiknum fræga. Fyrir 10 ára síðan núna. Já. Ég var með honum Toppa á Tenerife. Fréttamanni? Já. Þið voru nú góði vinnir hann á tíma. Já. Alls konar menn dottið þar inn hérna. Heldur og... Heldur betur. Toppsenningarinn og fleiri. Já, Danny Ward innkoman. Það er þetta geðvið. Útgeit Real, 2 sjálfsmark. Já, það verður margar slæmar innkomanar. Danny Ward hérna líka daginn hérna var ekki á móti Newcastle. Það var komið með eitthvað 3 mörk á sig bara eftir 3 mínútur. Haltu áfram að skjóta, Þorsteinn Leó. Aldrei hætta! Sjáum þess að Steven nennir ekki svona spretta lengst niður í hotni því að veit að Þorsteinn ekki fara að gefa hann. Það er Teitur að skora. Sjáum hann að Henson gengið í stúkunni. Sko, menn er svona að tala um eitthvað svona almennt, sko, við erum áttalega að tala bara um eitthvað svona eitt leik. Já, bara vondar innkomu, bara, þú veist. Erum að reyða svo skipti sjálfur sér í framherja. Það var geðveik innkoma. Já, það var ekki delunum neitt. Hvenær var það? Hann var hérna 2013 þegar hann kom tilbaka. Hann spilandi þjálfari? Hann var ekki spilandi. Hann ákvað bara að setja sjálfur sér í sendrin í eitt leik. Var þetta ekki þegar David James kom, eða var þetta ekki það síðan? Jó. Það var ógeðslega að fyndið, sko. Þannig að... Já, Steven... Já, vantilega að vera að vera að giska þarna á... Að markaskora. Já. Við hefum ekki lokað það bara... 58, já. Við held að vera þetta skoraðin í lókin. Það voru 2 allar eftir 28. Ná, þessum boltatringur. Sjá. Það þýr ekki að snúa sér svona, sko, ekki þegar út í höndunum á elliða, sko. Verður Dogson yfir síðasta þætti Vigdísar? Áhugi 0. Hann er búinn eða ekki? Síðasti þátturinn var síðasta sunnudag. Ok, já. Nei, það verður hérna gerð þáttarins, þá verður... Já, með Vigdís og heilanum, er það ekki örugglega eitthvað hlaðvarp sem rúvarðir fari yfir þess að þætti? Með afturöldingu og heilanum, það var þetta skemmtilegt. Já, það var svo gaman, svo mikið... Insight eitthvað. Og svo mikið íþróttalið og... Fúsi ósáttu við það, það meina að vera eitthvað verið að skjóta sig þarna. Já, með silfrið. Ég fór nú að tala við hann allt í góð. Ok. Þetta var grafið. Við ákveðum að grafa þetta bíf. Keyptir hálf kíló steiktu fiski og þá var búið að græja þetta. Beef squashed. 58 komið. Já, ég myndi þetta ekki nenni einhverju bífi við Fúsa, sko. Hún var aldrei síðast orðið í því, sko. Teitur. Ok, ég ætla samt að segja, þú veist, hann fær alltaf 3 menn í sig, sko, Steini, sko. Já, þá þarf hann bara að láta rúla. Hann er reyn og mikið. Já, hann er að forsa þessu. Já. Það er þetta mannan boltan. Það er ekki að fá 2 mínútur. Það er rosalega að við ekki 2 þarna. Það er svona korona þess einkomu. Þetta er þetta flottu skrokkur maður. Já, hvað er hann gamall? 2002 ekki? 2002. Já, þetta er bara nóg eftir maður. Hét hann Mourinho þarna á línni? Næstuði Mourinho? Tókstu eftir? Hvað? Ég tók ekki eftir því. Ég var ekki að horfa. Nei, hann sneri sig við þarna. Ég skal segja ykkur það. Við opnum bara þetta fyrir hann. Það var bara að gjöra svo vel. Hann heitir Mourinho. Hvað og línni heitir Mourinho? Við erum að fatta það núna. Mourinho. Það er ekki eðlilega hart. Það heitir bara Mourinho. Sjáðu, við opnum þetta bara fyrir hann. Já, bara bless. Gjör svo vel, vinnur. Þetta Steven byggja mér. Er Nistorði búinn að klára Spurs eða? Já, bara, þetta er bara eitthvað sekundur eftir. Rosalega sterkt. Hann er að koma sér úr fallseti, sko. En Ants, er komið, fara hann reysupassa núna?
Hver var Ekki þetta? að klára hann leik á Anfield allan fyrst. Já, en ég meina Víti. var ekki Mourinho var reikinn Jú, komin í úrslitaleikin. komin úrslitaleikin Svona sem hjá sama Sjáið liði, þið. er það ekki? Óðinn, síðasta markið eins og þetta stendur eða Teitur verður og það er Hann skoraði að skoraði. Já. hann hlær. Já, Hann hlær. Hann hlæra þessu. Óðinn skorar. Já. Nú var hægt að fá Þetta er búið. Þór og Steindæði Dóksson. já. Sussu. Gerðum okkar Nú beinast öll augu að slóvenska landslínu sem mætir því króatíska í kvöld klukkan 19:30. Ég myndi halda hann yrði á RÚV 2. Já. Og við þurfum að senda hlýja strauma þangað. Þetta var auðvitað bara skilduverkefni hérna. Dóri, hefur einhverju trú á Slóvenar geti trublað króatara? Ég ætla að trúa. Ok. Ég verð að trúa. Og ég ætla að setja alla peningana mína. Já. Hversu mikið högg verður þetta fyrir heimilisbókaldi ef það klikkar? Svo ólíklega við til að klikkar. Nei, ég næ að halda þessu að skildu sko. Og hérna, en svona þetta fyrir fyrir smá pásu. Þú mælir með því að halda þessu aðskildu. Myndið þú mæla með því að fólk myndi setja svolítið mikla peninga á Danmörki ádrætt? Það er ennþá vika eftir þessu móti. Svona lúkkar þetta móti ekki eins og að Danir séu að fara að vinna þetta? Jú. Já. Þeir eru búin að vera bara einhvern veginn eins og þessi að spila eins aðra íþrótt í öllu leikjum og Það er samt í sjálf og sér ekkert breytt hvað það var. Þeir mæta líklega frökkum í úrslitaleik. Viktor Gísli maður leiksins. Já, mæta frökkum í úrslitaleik. Já, það var svona sviðsmyndi fyrir mót. Það er líklegast. En jú, kannski geta það hvílt eitthvað því að leiðinni léttari eða eitthvað svo leið, sko. Þetta ég verið að stoppa hérna, þetta er fallið stund fyrir þig. Já, Gummi frændi. Hérna er Gummi frændi að veita Viktor Gísla maður sem kláraði, sem landaði Arnarlax-stílnum, pun intended og Rapid-stílnum líka. Heldur betur. Bjargaði fjárhag sambandsins til næstu ára. Takk fyrir það. Við þurfum gott landslið, við þurfum góðan fjárhag. En Ísland, eins og ég segi, Ísland vinnur riðilinn ef við fáum þessi úrsliti í lag í kvöld. Það er að segja ef að Króatía vinnur ekki Slóveníu. Jafntefli líka frábært. Hvað segirðu? Það vinnur síðasta mark leiksins og það var Óðinn sem skoraði og það er Daniel Örn. Já. Daniel Örn, það var nú fyrir máur minn heitir Daniel Örn. Vonandi þetta sé hann. Það var nú mjög gaman, fínn náungi. Mikill handboltamaður, frábær hótamaður. Já. Býtur svo sem að var í hérna Káur og Víking á Stjörnunni. Var það máuði? Já. Já. Hörku handboltamaður. Það maður læri eitthvað nýtt. Stæðilegur strákur. Öflugur handboltamaður. Já. Það bara ég að markmenn alltaf, já, Sigur Atli, þetta frábær pæling. Og handbolti virkar þannig að markmaður lang mikilvæg staðan. Þú getur ekki unnið neitt í handbolta nema þú setur með góðan markmann. Dóri, bara af því að við ætlum aðeins að við erum fara að kveðja hérna því að þú ert svona UFC-kallinn á Íslandi. Hvenær berst hérna Gunnar Nelson aftur? Eða er þetta búið? Það kæmi mér allavega ekki á óvart ef þetta væri búið. Það er ekkert búið að tilkynna neitt og Þetta var ekki í London eitthvað? Það er alltaf verið að segja þetta við mann eitthvað. Er búið að tilkynna eitthvað? Nei. En hann skrifaði undir var ekki einhver svona bardaðasamningur sem hann skrifaði undir? Já, ég vissi að þeir væri eitthvað ósáttir með hvernig þeir ætluð að haga lyfjaprófum eftir að þeir hættu með hérna eitthvað samband sem var að gera það. Og svona, ég veit ekki, ég allavega ef ekki til þess að hann sé in camp. Já, nei, ég eins og ég segi, það er óumflýjanleg spurning þegar Dóri Díana í stúdíói að spyrja hann út í UFC. Auðvitað Steindi sagði mögulega mars. Já, Steindi sagði það, já. Það er bara hérna frá mér. Viltu með þetta? Er það þá í O2 Arena? Líklega, sko, þú veist, hann er náttúrulega með smá, hann er náttúrulega vinsælastur þar og svona, en manni líður líka bara svona, ég veit ekki, ég bara heldur maður með Gunnar sínum og svona, en kannski, þú veist, hvenær barist hann síðast? Það er langt síðan. Eitthvað eftir COVID? Jú, eitthvað eftir COVID, sko. 2-3 ára eða eitthvað? Já, hann er svona, það er nú aldrei gott. Er eitthvað nýr að koma? Það eru margir spennandi að koma og það er nú einhver mjölnismæður sem er farin að pakka saman einhverjum mótum og svona er hluti af þessari kynslu sem lærði, þú veist, blandaða barndagalistir allar í einu, skilur, var ekki í karate eins og Gunni og fann svo jiu-jitsu, þú veist, 17 ára og eitthvað svona.
og þeir náttúrulega eru sko í Reykjavík MMA líka rosa mikil stemning sko og en einhverju svona excellent eða? Já, þar eru svona gaurar að vinna og eru með einhverju svona litla titla og þetta og mann líður eins og eitthvað geti gerð sko en það verður erfitt það mun alltaf vera erfitt fyrir Íslendinga að keppa í þessu á meðan þetta svona ólögt hérna. Við slum aðeins kíkja hérna á sóknarleikinni á Íslandi bara að segja hverju skóruðu mörkin Tsunami alveg hætti Sjáum við þetta, það var engin Sigvaldi og það var hvernig svona ég veit ekki hvort það hefur verið þægilega fyrir Óðinn að vera ekki minnit svona eitthvað svona proper hann fekk nú ekki svona byrja já ég veit það en svona þú kannski tekum ekki teit með sem einhver alvöru ókn Eiður Gunnarsson segir þetta bara eitthvað mörk skiptir ekki máli tölum íslensku UFC svakalega lægð ég ósammála því með UFC myndi vera einhverju smá endurkoma okkur núna hvað finnst þér það? UFC lægð? Ég veit, nei ekki vinsældarlega eða eitthvað en þeir náttúrulega kannski bara rétt eins og NBA eftir Michael Jordan eins og þungarlegt viktabox eftir Mike Tyson þú veist, Conor McGregor var stærri enn brandið einhvern veginn og hérna þetta bull með að gaurar séu síðan að fara að boxa ykkur áhrifavalda finnst mér ekkit endilega verið að hjálpa það dóti ekki endilega að mala penning sko og rosa svona cheap sko og hérna og það hefur líka verið stemning í heavyweight boxing allt í einu, ég held að fólk sé að ruggla því saman að UFC sé ykkur í lagð og bara allt í einu bara finnur meira fyrir þungavættaboxing Ég held eins og að væri miklu meiri áhuga á þau til dæmis á Íslandi ef að Pretty Boy Choco myndi vilja fá Berjador og DNA og þeir myndi mætast í gangi honum vel sko Já, heldur en einhverju tveir gaurar Reykjavík sem enginn, þú veist, allir þekki allir viti hverju þið eru og þú veist, það myndi allir halda annarkvæmt með Dóra eða Pretty Boy eða whatever alveg pottet og þú veist og manni finnst svona eins og það sé ekkert ólíklegt að eitthvað svona, þá er ég ekki að tala ég og Pretty, heldur bara svona einhver svona nöfn að Icebox, það er búið að búa til vettvang fyrir þetta þar Icebox out of this fucking world, það eru 2000 manns inn í Kaplakrika, þú veist, það er bara verið að öskra, það er öll tungumál í heiminum í gangi það er letnest boxiliðina skilur, sem æfir á Íslandi og bara Nick var í 3. sæti á Evrópumótinu og hann er bara kalla og þú veist, og það eru fucking bóar og rapparar og allt í gangi og alveg gaurar að fá sér þú veist, það er allt í gangi og bara svona, og líka, þú dýrkar Hjörvar, af því ég hugsa þetta getur verið Hjörvar það eru loner fullandi kallar sem mæta þarna að þeir eru áhugamennir hnöðuleika og þeir sita bara einir og horfa á þetta og svo má alveg segja það að gefa stöð til smá rós í hattinn eða horfa á fyrstu útsendinguna þessu þá vissi þér ekkert hvað það var að gera núna bara með að fá slow motionið inn skilur þú veist það sem út að sjá höggin út að sjá milli lotna, damageið og allt þetta þú veist, það er bara vel tekið utan um þetta hjá þeim og ég held að í svona dóti eins og Davíð hefur að gera með Icebox að þar sé komið vettvangur fyrir eitthvað skemmtilegt að gerast En Kolli í bóksinu? Kolli náttúrulega hvað stendur það allt? Kolli er að fara í svona, hann, þú veist leiðu þú kom með eitthvað, hann er með eitthvað belti núna og þá byrjar svolítið tilbúin að raðast inn og hann er komið tilbúið frá Japan og hann er komið tilbúið frá hérna og þaðan þú veist, en þetta er þungavættabox og hann er ekki í top 20 eins og þú veist, og hérna, en hann tapar samt aldrei hann tapar aldrei og meina, þeir vita sem vita meina, hann hefur æft í rosalegum topplevel sko. En hann er eitthvað 88 mótil eða eitthvað? Já, þú þarft ekki að hafa neinar ágjur að því að það er ekki búið að berja það í klessu sko. Okay. Þú veist, hérna, og sérstaklega ef þú ert ekki bara að æfa í ykkur gymmi þess að þú ert bara inn í klessu daglega sko, eins og það lemur engin koll á Íslandi sko. Og þú veist, kannski getur eitthvað hreift sig á mótunum í lotu en svo næra þér sko. Ég náttúrulega bóksa oft við hann sko. Bara, ég bara vaknaði eins og bara komin og hálfur út úr köðlunum hinum minn ég var bara, djöðin gerist þetta maður og það var áður hann var svona miklu betri sko. En þeir vita sem vita, hann hefur æft óslega háum level og staðið sér ógíslega vel á háum level skilur. Þannig að maður er spenntur en auðvitað bara þú veist, hann þarf það sem er best fyrir koll að gerast dettur ykkur út eitthvað staðar og þeir ok, tökum við hann ósigrað Íslendinginn hérna og seljum hann og hann stendur sig þar sko. Hann er rosalega vinur hérna, Robert Helenius þeir eru miklu vinir og hann hefur fengið alls svona geðu Robert Helenius hefur fengið svona tækifæri alveg grimt sko. Það held ég Dr. Fútból fer að segja þetta gott í HM-sóni mögulega var þetta síðasta HM-sónið og auðvitað var þetta Epic sem gerði þetta allt saman kleift að horfa á þetta með ykkur heim í stofu Litlu og stóri stóðu allar vaktirnar. Naflin er vinnualki ársins.
Hann er öflugur. bara já, sjátt á hérna og síðan er ég að fara á eftir í kvöld, ég verði hérna settir með Þú með hár á bækinu. Þetta kemur óvart. Já, ég fæ Já, ég fæ mikið hár valstað nema. Ég er ánægður með Hvað er þetta að gera í kvöld, fyrir ekki? Já, ég er svona, þú veist, það er mikið að gera og maður er svona ekki verið að sinna bækinu, en hérna. Já, í kvöld ætla ég að vera í setti með Eiríki Stefán og Andra Ólafs yfir leik Buffalo Bills og Kansas City. Vá, ógeðslega duglegur. Hardest working man. Maksa þig. Já, ég veit það. Þetta kemur ógeðslega óvart, þið komið bækja og bjóst ekki við eitthvað svona. Það finnur alveg svona. Nei, og líka máli sko, þú veist, ég ræk þetta miðvikudegi og þetta er komið aftur á fösti. Þetta er full vinna síðan þessu. Við sjáumst í Dogsoni á miðvikudaginn, 18 leikir á sama tíma í meistaradeildinni. Kannski á þriðjudaginn í Hávansson, hver veit? Hver veit, ef allt gengur upp. Guð bless ykkur.